Hi cu pak zuk zuk nga lo le. Live ka thlah cang. Ko pa ko. Kan siang lo e nang ṭhen ding cu hohmanh nih chung tuah chung kua in nuam tak in e um kan duh cio hmanhseh ka nu mitthli he maw zawn ruahnak in ngaihthiam kan hal. Kawng ṭhan ding cu a chim kho lo. Ka rak kir ṭhan ti lo si le kumkhua ṭhen ding cu rak hngal cia law sungno ka nu aw mangṭha. Kawlrual hna cu kan run in le kan chumtual ah duh in an leng. Kan far lengno vaivon ding le siasal biakter an lungthin kan do lai e Bawipa fial bang. Thawng ṭhan ding cu ka chim kho lo. Ka rak kir ṭhan ti lo si le kumkhua ṭhen ding cu rak hngal cia law sungdong ka nu ka nu aw mangṭha. Ngai cio ko sunglo ka nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah law a donghnak bik na bia in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Kawl ṭhan ding cu chim kho lo. Ka rak kir ṭhan ti lo si le kumkhua ṭhen ding cu rak hngal cia law sungno ka nu ka nu aw mangṭha. Tawng ṭhan ding cu chim kho lo. Ka rak kir ṭhan ti lo si le kumkhua ṭhen ding cu rak hngal cia law sungno ka nu ka nu aw mangṭha. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuchun tuzan zong lunglawm tein kan van don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. I nin chun hi June thla 23 kum thong hnih kum 24 si. Tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I atu tuzan Vaurawng program hi kan aupi cuahmah mi atu lio ah Chinmi caah hinak a biapimi thil dang a um lo. Zanmang tiang kan i mangphanh phahmi kan ton cuahmahmi zeidang kong zong ceih ceih kho lo ruat kho lo in a kan tuahtu tulio Matupi operation kongkau hi kan chim rih lai kan rel rih lai update zong kan i tuah lai. Cun ka kan pa le hika bikin tuzan hi ka hin Chinland Council in kan pa Pu Ṭial Ling nih a kan ṭhutpi khawh. Pathian nih tutiang nunnak damnak a pekmi a pekmi a bik in tuzan Vaurawng van kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm. Cucun kan kan Pu Solomon Thang Ding zong ka hin a kan ṭhutpi khawh. Pathian nih nunnak, himnak, damnak a pek rih hna. Kan chim lengmang atu Vaurawng Vaurawng ah hin a rak hmasa ah a rak ṭhumi kan hawile cheukhat hna cu atu ah an vawlei cungah an um ti lo. Thlan mual an kan liam tak cang. Khakha dothlennak timi cu hi lai hi tunai hla kan ngaih bantuk khan hi lai thei lo kan si lo. Hi lai theih bu tein tuah i kan phaknak paoh a phan thluahmah dingmi khi kan ton paoh a tong thluahmah rih dingmi kan si i cu dirhmun cun tu hi tlang kan au lengmang ko i hika Matupi support team ka a ṭhu khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. I a bik in kan ṭhut san cem hi mipi moral support zong i pek kan hau. A bik in kan ralkap hna thazaang kan pek hna a hau, moral support kan pek hna a hau, a bik in material support timi an herh bakmi an einak, an ei ding, an din ding, an riankuan hi chambau lo tein mipi nih hin a si khawh chungin thazaang chuah i dirkamh le ṭanpi kha an hau i tu tiang ah tu i zarhkhat chung tlang ka man au cang vau rong hmang in tangka tampi nan van thawh mi cheukhat le bang zan chiar te hrelh lo bak ka van thawh mi hna kha nan um upatnak kan in pek bak hna tangka thong thum thawh mi hna nan um thong khat thawh mi hna nan um zanga a group group ti bantuk van thawh mi zong nan um ka bantuk caan bak ka si le tuzan zong kan ti khan thazaang chuah kho nan um rih ah khan cu kan i lawm taktak hnga. Ka theih keimah pumpak ka van theih ning lam ahcun cu hlan nak a let bak in atu kan dirhmun hi a ṭha lem lo. Kan dirhmun hi i atu ah a zual hma chin thluahmah kho ding mi khi e kan si bantuk hna khi cu ka theih ning kha si i ka ti bang hna kan si ahcun atu atu bantuk caan ah hin kan dihlak tiin inn kaan lo minung a baumi um ti lo bak in kan thawh dih kha a hau cang. Ral kan tho timi hi cheu ai fiang rih lomi kan um i ral kan thawh taktak cangnak kong zong kong zong hi a ne zong tho viar in chim au a hau cang i kha bantuk ai thawh ve lomi kha cu zeiti awk ṭha cuti chim le rel biapitnak kong chim le rel kha a hau dingmi kan si cang. Nihin chun ah kan van theih chapmi kan ai ti ah kan ralbawi Lalbik nih a kan liamtak ti kha kan theih tikah kan dihlak tein kan ngaihchia dih, kan lung a fak dih tu tiang hi kan tuarnak dai rih lo. Kha lio mah kha thawnghrang ah khan a thawngpang theih lo in a rak kan rak kan rak theih lem lomi Kha Lian Kha Lian Sang timi zong kha nin chun ah khan a kan liamtak ve tinak kha confirm nak thawng hna kan van theih ṭhan tikah khan kan ti khawh chun a simi cu upatnak sang bik kan pek hna minung le minung kan i pek ko upatnak sang bik kan pek hna an thisen a lak a si lai lo an nunnak an pekmi a lak a si lai lo tuanbia dawh tukmi miphun ram caah ro ro dawh tukmi an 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 chiah ta ko an ṭial tak ko nun man nei sunglawi tuk in an nunnak an caan an hman ko upatnak kan pek hna ti vial hi kan chim khawh chun cu a si i tei khawhnak hnga ding tu ah khan a tangmi rih mi nih hin biatak tein ṭan lak rih hma lak rih tu hi kan hau ko ti kha van chim hmasat ta ka van duh le Pu Mawi Pu Mawi um ko lo maw ka van hmu lo e um ko sorry nama kut ah caan ka van chanh ne si ahcun nama nih na tiang kan hruai ding in caan ka van pek. Siseh Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan ah kan rak zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm, upatnak kan in pek hna. Tu bantukin emergency in Matupi operation caah tlang zaangfahte kan aunak ah mi tampi nih kut nan rak samh. Kan i lawm taktak. Kan miphun, kan dirhmun atu lio ah kan miphun ningin ṭan chin lengmang a herh. Cucaah cun zan fate aa nolhmi zong van i nolh thluahmah u, a tho rih lomi zong van tho u. Hihi hi atutan operation i kan ṭhawn lo a si ahcun kan ṭhawn kan der a si ko lai. Kan ṭhawn a si ahcun kan tei a si ko lai. Cucaah cun biatak tein tutan operation ah ṭan lak kan hau. Kan dirhmun le kan sining update pek awk a herhmi tete cu Krong lei in update pek khawh an van kan zuam te lai i hi tuzan ah hika hin Chinland Council lei in kan pa a simi Pu Tial Ling a rak kan telpi cun hika hin Pu Solomon Thang Ding a rak kan telpi kan khual lian tuzan ah biatak tein hika hmunhma biachim ding an si cun Krong lei in ṭat maha hmu luh khawh a van i zuam lai i thil sining van zoh in cun tuzan ah hika lei hin Matupi lei in ramleng lei in supporter team battalion pakhat ah minung pakhat lengmang an zan fate hi an hon ṭhu i hika an ṭhihruaitu deuh tete hi tuzan ah an hon lang i a bikin tuzan ah hin hika hin kan pale vialte hmaizahnak kan in pek hna. Nan ṭannak vialte kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Kan tei lai. Teinak kan hmuh tiang kan doh lai, kan ṭuan lai. A bikin tu lio ah kan ral dirhmun a simi cu AA an si ko. Za 90 rak za 90 cu AA nih khuakhan lairelnak tang le AA ralkap an si. Atu ah hetchet tiah kan pawngkam ah hna a kan hnawh i kan miphun lakah buaibainak a chuahtertu cu anmah AA kha an si ko. Hihi fianghlang tein kannih pawl cu pumpak i kan chimmi a si. Zeiti kan chim zongah kanmah nawl a si caah ralṭha tein hihi kan hon chimmi a si. Kan miphun lakah le kan ram chungah AA an um khawh lo nakhnga ding caah tutan operation hrimhrim ah AA an sungh nakhnga ding caah hin a bik in a hlei in thazaang kan chuah hau timi ka hawi hlan ah ka van chim ta duhmi si. I Vaurawng phei siar tuah kha rak dai thlang hrimhrim hlah u, siar rak tuah cio u. Minung thong tampi nih zan fate kan chimmi bia hi ngai hna seh, biadik biahmaan hi mipi nih thei hna seh ti zong kha hopaoh nih kan saduhthah hon siseh. Asiahcun kan hramthoknak ah atu hika hin kan pa pakhat a simi Pu Ṭial Ling nih thlacamnak a kan neihpiak lai i cucun kan caan kan thok lai. Sile Pathian sinah thlacam hna usih. Kan biakmi kan Bawipa kan harsat caan zongah a kan hnuchit ni kan chit lomi kan vansan tikah a kan hnemtu kan Bawipa kan biakmi kan Bawipa na thaing caan zongah na sinah a thar in thlacam kan duh. Bawipa Pathian, Chin miphun cu nangmah nih vawlei cungah a dir dingin na rak kan timhlamhpiakmi dirhmun ah kan dir i Bawipa tu lio ah kan miphun caah ral phunphun kan tong i kan ruah lomi ral zong kan ton i kan Kan hnu kan chit cang kan timi ral zong a chuak ṭhan. Hi ral vialte hi Chinmi hna nih komh in, doh in kan miphun hi nangmah sinah miphun khat kan si ko ee ti langhter dingin zuam cuahmah lio a si i cu lio ahcun Bawipa kan mino tampi, kan mipi tampi nunnak an liam. Kan upa hna nunnak an liam. Mipi nih mitthli tlak in thla an cam. Ramlak ah a tli a le i Bawipa ho nih fial loin kut ke tling lo le an nunnak thapmi an tam tuk cang. Bawipa mipi tampi an ṭap cang. Hi mipi ṭahnak vialte hi mitthli vialte hi Bawipa thazaang ah na canter ko. Bawipa thlacamnak aunak thawng vialte hi thli chung in lo sawh hlah seh. A lak in lo sawh hlah seh. Bawipa mipi hna lungthin le Bawipa mipi hna timhlamnak upa hna khuakhannak hi thlitu sawhsawh a lakah sawh hlah seh. Nangmah kan in sawm ṭhan. Nangmah nih a za na ti ni ahcun Bawipa teinak hmuh in kan miphun zong hi vawlei cungah a dirmi dirhmun si ṭhan ding ah hin nangmah na thaizing ah a thar in kan in sawm ṭhan. Na thaizing kan program vialte a zoh dawh te le mipi caah Bawipa santlaimi mi lungthin chungah rianṭuan khomi a sinak tiang in thluachuah kan pek piak ko tiah na fapa Bawi Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Asiahcun kan biaruahnak kan thok colh lai i hika hin Joseph Pi Thang nangmah kha chikkhat te ka van in sawm ta lai i mipi sinah thawngpang chim na duhmi le thanh na duhmi matu holh zong matu holh i zong in chim na duhmi um si ahcun hawi hlan ah ka van in sawm hmasa ta lai caan tawi. Ah, Pamawi, naa lawm tuk. Keimah nakin kan upa hna zong a um nain upa kha sawm hmasa law ṭha ko nain na ka sawm i si ahcun upa nih a chim hlan ah tawite ka chim lai si ah na ka sawm cang ahcun ka duh lo ti zong kha ṭha fawn lo cu. Curuangah ka lawm ka ti cang lai. I tu ah hin Pu Muan le Pu Tial Ling na mui kan hmuh hna i ka lawm taktak si. I atu lawng hi kan i hmuh voikhatnak si. Ya nan biachim na ka ngai ve lengmang. Nain a can um lo ruangah nanmah zong nan rian tam tuk kanmah he i komnak ding san zong um lo. Tu cu Pathian thawngin kan i hmuh khawh hi ka lawm taktak mi si. Tuak mipi theih ding ah tlawmpal te chim ve ka duhmi cu a hnu ah upa pahnih a rak chim than te ko lai. Chinland minung Chinland unau hna kan miphun hna sawm ka duhmi cu atu dothlennak kan tuahmi hi theih si law zeidah kan thei her Kawlram uknak kan duh lo ruangah Kawl uico pawl ṭhawl ding lawnglawng hi kan thinlung ah ummi hi fek tein kal hmailei ah kal si law peknak lei zong si seh a pehmi lo zong kha tampi rak thawh ko tu zan ah. Cu hnu lawng a peknak a tam paoh le kan ralkap hna nih an lung a tho, tha a tho, rawl ei ṭha ṭha an ei le an ngandamnak ca an hmang lai. Cu ruangah tuzan ah a kan zohtu vialte Chinland ka unau hna, Chinland mipi hna zaangfahnak nawl kan duh hna. A thawh rih lomi unau hna, zaangfahnak kan i nawl hna hika hmun in. Zeiruangah ti ahcun nangmah na hrinhmi na fa nih Sawbawm keng lo vin aa put lo min ramtang ah meithal a put i mitthli a hruk pah in khua a sa. An lungre theinak le aa timhtuahnak a sang tuk, a sunglawi tuk. Mah kha vialte kha Chinland kan unau miphun hna nih kan zapi in theih si ti kha ka duh. Cu ruangah hika hmun in sawmnak ka rak tuah ve mi a si. Hnulei ah tuah upa pahnih nih upa pawl nih a rak chim then te ko lai. Matu hol in tlawmpal te chairman pa nih matu hol zong chim ve a ka ti ruangah ka chim lai. Zia ti cun kanmah thlanglei hi Hakha holh hi a a zapi in kan theihthiam lo zong a tam ruangah khan si ta ka theithiam u law matu suku philtum ka palnam philtum hi kam hul lang ka na kut bal tang kut thek kap tu uk bal ram ham la miphun ham la bi ka bit philtum hi nang ta na bit vol wang khawa ti kha ka se ham ka ngai u nang lang na sul na bum na khun ram na se tak philtum na bia lang ha ai sada te ka la vu ba i khung te khia ka um ka kham la nang lang khu na pek vel kha ta vi lang khu pek vel ham ti khani khadunga bu sial al de la pik ham la ngu sung dunga na ram lang nang i ngu sung na sa ka na thi sa lang nang i ngu sung no pik na kong bel hi na ta nilthima na tol na ding sa phil tom den na thumuk val vai ta the ka hi ka hmul lang ka kai mi hi ka ka ngul ka phil to langa the ka ka sap u kama mi pumpak la bu han ham ka sap uk ma ni na ram a thel ham ni na sa na no la bu Allah sak wal ham la na sa na no la tha la khil wal la Kawlram ukna ka thel kha min ong hlai ka ral ka ko ka atuk nam la ram zalen nam hun ham la nang ham la bi ka bi kung ham ni kai mi langa bit ki bi ki pak uk da ta mai bela lo uk da wal na ta ka paksa ayul na dol til sa dan hil thima the ka ake phlau wal ti khani thiam ka ngai thui hami muam wal de khani tua upa hoi langa the ka thui venga inga til mai bani ti kha the ka del ul ka bot sak mai e kumoi ka lom tu. Kan i lawm tuk. Tuzan ah a rak kan zohtu mizapi Vaurawng phei artu i tiang i a zohmi paoh nih khan a si khawh chungin share rak kan tuahpiak u. Tu hrawnghrang i kan chimmi bia, kan theihmi bia hi kan miphun dihlak nih theih a herh, theih a biapi. Atu tlawmpal ah hika lei hin Krawng lei in kan ṭat maham hu zong a rak ṭhu i update zong a rak kan pek lai. Hawi hnu deuh ah a van kan pek lai i a biapi taktak tu lio i tupi operation kong he pehtlai in tuzan ah zeitluk in dah a biapi ti kan ral taktak hi ahodah an si timi kha fiang put in kan i theih a hau. Cucaah cun share rak tuah u, chaw le va rak thawh u, chaw le va nan kan thawh paoh si le kan ral fawi deuh in kan tei lai ti kha hawi hlan ah cute cu ka van tenh ta duh. Asiahcun hika hin a voikhatnak ah Pu Ṭial Ling ka van sawm lai i mipi sinah sawmnak tuahnak caan a van si lai a herhmi te van chim seh law upatnak kan in pek. Pu Ṭial Ling nangmah caan siseh. Eh, Pu Mawi ka lawm. Kei ka duhnak ahcun Krong lei le cun Pu Muan nih hin vun chim seh ka duh na nain zeizong siah chairman nih caan a ka pek bantukin ka vun chim lai i ka chimmi a sau sual la rak ngaithiam law biachim hi kei hi ka lak ci si lo i zan zan kha kanmah Chinland hmuhsawng kan ti la cu leading committee zong pariat in zan pariat in 12 le cheu tiang meeting kan ṭhu i hi kong hi fakpi in kan i ceih. Pu chairman zong a kai. Le a tlangpi in atu lio ah hin Matupi ah biatak tein donak kan nei. A pahnihnak ah chaklei zongah Taingen lei zongah dohnak kan nei. Hi Matupi he pehtlai in siah Taingen lei siah Krawng ummi nih an vun chim ṭhan te ko lai i cu vial cu siselaw zeicahdah Chinland Council nan dirh zeicahdah an dirh timi hi cun Chinland Council ah ma zeidah an i tel le an i tel lo timi hi zapi nih fiang in a thei lomi an um rih ti hi kan hmuh ning a si. Le hi pehtlai hin information department zong ṭha tein tuah in Tadinsa Sinlin puai zong tuah ding timi hi upa cheukhat nih ruahnak um pah tawn nain a salo ral lo lio ahcun a tam tuk kan chim ahcun information pek ṭhan bantuk a si lai caah tiah cun lobby tuah in Chinland Council a ṭhatnak khatlei a ṭhat lonak brada hi ti ko salo cu kha bai ti zong hi chim hi kan upa le cheu cu thiam ngai ko chimter hna ahcun media zong hman khawh tuk kan si nain atu lio ah Chinland Council nih a timhmi Chinmi vialte a fonton fontomnak um seh timi policy hi a disturb a pek sual lai a dawrfawp lai ti phan deuh ruang zongah khattelei in a fak tukin soisernak le khatlei kap duhlonak dinlonak kong hi chim hi a sumnak konglampi pakhat a si ve ti hi zapi sinah chim ka duh. Chinland Council a dirnak kong hi cu zeicahdah timi hi ka chim ti lai lo nain outline ten chim ka duhmi cu ralhrang dohnak ding ah Chinmi vialte kan i fonh ahcun kan tha cak deuh lai. Hmun dangdang cio in CDF pawl nih kanmah kan hmunhma cio ah kan dir onhmi nakin hmunkhat te ah kan i fonh ahcun thazaang um lai pakhat. Cun pahnihnak ah fimcawnnak education lei, health lei kong humanitarian lei ah hmunkhat ah kan um ahcun kan hlum ahcun bawmhchanhnak kan tuah khawh deuh lai timi pahnih hi a bik in a si rua tiin kei cu ka hmuh. Cu ve bantuk cun upa hna nih an rak kan hruai i Chinland Council cu dirh a si. Thlanga thlaruk a si cang. Chinland Council hi a cheu nih a kuai an ti. Kei cu cucun ka ruat lo. Chinland Council aa cheu lo, a kuai lo. Chinland Council hi a ṭhang tiin ka hmuh. Cabelte cu a serka tein duada duada in zui zawa ti silo ko in fiangfai set lo in ummi kan unau Chinmi cheukhat kan sinah an i tel khawh rih lo lawng a si. Atu zong a phoih in kan chim a si ahcun group pakul kan si cang. Pakul kan si cang. Le a peng in ka vun chim ṭhan a si ahcun solid in a simi Palawa myo nen chim ko sara. Cun Mindat le Kanpalet ah a cheu bang an si. Fiang tein chim ko ahcun Chinland Council aa telmi Mindat le Kanpalet hi an tha a der rih. Khatlei kap kan unau hna an tha a cak deuh. Cun dai an si. Matupi ah hin nan theih bantukin keimah ka chim hlan in tazin tit maha tit na ti hi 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 nih hin a hruaimi hna hi an fan kho rih lo. Matupi kong ka chim ti lo. A tam upi nih percentage sangpi nih kan sinah an um ko ti cu a fiang. Hakha myone, Thantlang myone an dihlak tein Chinland Council an lut. Falam peng zo a si. Falam peng ah a cheunak tlawm lo an lut cang. Zatngiat an lut. Hualngo ram an lut. Min aa bunmi CNO kan unau hna an lut kho rih lo. A dang a karlak miphun dang pawl hi an um ve i hihi cu khatlei khatlei ah an hrawm tiin kan hmuh. Cun Tidim peng ah hin kan zoh a si ahcun Tidim peng ah sizin sizang kan sinah full in an um. Cun uh, sorry, uh, PND, uh, PNA, sorry, PDA ralkap hi kan sinah ral an tu ṭi. Tonzang solid kan sinah an si. Culawng salo atu lio i Chin State timi pin ah a ummi KKG Kale Kabo Kan Go kan sinah an um. Cun Thado an um. Thado hi nan theih bantukin Tonzang peng ah khuakua an um. Cun khikhin Tamu khin Khampat khin an dawk le khuatam ngai an si. Le cucaah cun tihin kan chim a si ahcun Chinland Council le aa tel le tel lomi hi percentage cun nan lungpiang lai tu ka chimmi kha nan lungpiang ko lai. Percentage zat kan si 80 kan si 90 kan si 50 kan si te chim hau lo hau bak lo. Le aa tel kho lomi ho aa tel khomi ho nan theih ko cang. Kha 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 dirhmun si ca kha zong kha ni ne khat ah kan sinah an fonh thluahmah te lai timi hi kan zumh. Lam zong kan ot nihin ni tiang an hmunhma zong kan pek hna. Hmunhma an rak luh tikah tiah Chinland Council ah khuaiṭan chung zongah an i tel rih. Kha sawmnak ca zong hi official in voi li tiang kan kuat hna. Kan i tong lai, kan i tong lai. A kal zong an kal hnawh nak zong an um. Official in official in. Le cu cun dirhmun kan um lio ah cun ma cu cu ka chimmi cu ka vun funtom ahcun kan dirka i Chinland Council a dirka nak in atu ah phu thum phu li kan sinah an i chap cang. Cucu kan karh kan kuai lo Chinland Council a kuai lo aa ṭhen lo a karh tu karh timi hi mipi sinah fiangreo in chim ka duh. Hi hi a hmaan lo timi an um si ahcun comment zong rak ṭial u, hal zong ka hal lo. Khakha kan dirhmun a si. Cutin kan ti lio ah Chinmi hi kan tha hlum seh. Hmailei zong ah ralhrang doh kan tei tikah ready in uknak zong ser a si ti ruahchannak kha a poi ngaimi pakhat cu kanmah sinin aa tel kho lomi kan unau hna cheukhat nih brother Chin Brotherhood brother group an ti i miphun dang a simi Kawlram chung um ve ko ve taita si ve mi thlanglei i ummi hna AA na sawm hna i Chinland Council ah fonh si loin Chinland Council kha doh dingah an sawm hna tiin kan hmuh. Hihi a poi bikmi cu a si. Hi a poi bikmi cu a si. Cu nih cun atu ah vun kah i Matapi ah hi thil kan tong. Le hi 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 kan hnak a kan doh bikmi cu a si. Atu lio ah hin kanmah media zong ah nan hmuh lai RFA tiang ke an new media tete IT tete hna. Eh Laimi cu an kap le an man an tha der le ati an chim tik a cel kan cel. Cu zong cu kan celh lo. Kan celh lo ti pin hin zeitin chim awk. Cucaah Vaurawng zong nih atu he nan ti zing chiar. Atu in kan nan hmuh hna, kan far zong kan nan hmuh hna kan ramdang ah nan um rianṭuan caan si rianṭuan loin nan ṭhu peng kan fak tuk hna Vaurawng kan in upat hna pakhatnak kan in pek hna Laimi ca Chinram ca kutke tling tlei lomi kan fa kan nau hna upat kan pek hna a thi lomi cung zongah a sang bik in upatnak kan pek hna ramlak i ummi kan nu kan pa hna atu a tli lemi hna ei awk loin inn rep loin tarnu tarpa ngakchia an um Pathian an pek hna cucaah cun hi vialte kan temhnak mi hi atu ah Chinmi nih zeidah kan tuah lai zeidah kan tuah lai cucu vaurawng nih cun nan tuah cuahmah nan tuah cuahmah a ṭhumi hna nih nan tuah cuahmah timi fiang rang tein chim ka duhmi si. Atu ah ralhrang hi kan ral a rak si kan ti i atu ahcun ral simian hna pahnih kan nei ti awk tlak kan si cang. Chinland Council aa telmi Chinmi hna nih. Cucaah cun hihi kan ralhrang hlun khi atu ah Matupi ah a bantukin thil a si bantukin chaklei ah nai ah nan theih Kennedy tlang an lak ṭhan ralkap nih. Ahohmanh nih kham hna lo. A hnu ah kanmah Chinland nih a fonhmi PDA le Chin Pupawng kanmah Council Pupawng nih an va tuk hna i alan an thlai. Alan an thlai hnu ah kan unau Zolen pawl nih kai ve le a cungah zanzan ka hmu tawa cungah an alan an thlai ve. Meithal cun khat an puah lo, voi khat an kham lo. I kha bantuk policy kha kan nih Chinland nih cun kan hmang duh lo. Mipi ralkap nih Chinland ralkap kan hmang duh lo. Cun atu ah Taingen a biapi tuk. Taingen hi thobu lancawng si. Ralkap Kalaymyo lei in an kainak lam sung Thaimen hi Thai Taingen hi lak bak a hau. Atu ah Taingen ah hin patak tein an rak phomh i kanmah lei zong kha atu inn zong hi an duah i inn thum lawng tang cang an ti Taingen khua hi. An an lut zang Cucaah cun Taingen ah hin ralhrang nih hin an ken det deuhmi a lo ti hi nizan zan ah tungtat mu mu. Sanain kan vei la lo. No kan sau lai lo. Kan lak hrimhrim lai tai le ni kanmah nih lak hrimhrim a hau si. Cun kan kalnak lampi si. Kennedy tlang kan lak. Cun Taingen zong kan lak ṭhan ko lai. Cun ral hi ka hnih kan do ti tikah kan mipi hna kan thazaang zeikhan le chuah hau timi hi a lang. Cun ram a dawmi hna kan Chinmi hoi hna. Ziah ram ka dawt ram ka dawt kan ti, kan lungleng e kan ti, Lairam e kan ti, Lairam kan ṭahpi e kan ti. Khoi ziah atu ah Vaurawng nih bantukin thil an tuah. He tiah nau ho nih nan thawh, ho nih kan thawh lo ti kan theih. Laimi Chinmi kan tlawm te. Aho nih zeidah kan si? Kan neih kan chiah zong kan i thei dih. Kan cawlcangh ning kan i thei dih. Chin a dawmi hna, unau hna. Cahlan in kan dawtnak zongah kan lawm, nan dawtnak zongah. Asinain atu ah hin Vaurawng i kan zoh tikah hin thazaang chuahmi hna hi kei cu ka lung a sa lo. Ka lung si rih lo ka timi cu zei kan theih huaha lomi nu, kan theih huaha lomi pa nih a voi tampi an thawh cang ti zong kan hmuh. Kan theih lomi kan ti tikah keimah theih thei lo mi si lo. Ah hi ani cu cucu si, cucu company nei, cucu si, cucu si timi kan theihmi hna, kan nan theihmi hna kan unau pawl sinin keimah ka theih khawh tawk in thazaang nan chuahmi hi a tlawm rih ti ka hmuh. Ramchung ramleng, ramleng lawng ramchung. Kan ṭih a si ahcun zapi theih loin bawmhnak pek khawh a si. Ahohmanh nih theih loin na chawva a tel kho, na thazaang a tel kho. Atu lio ah mitkuh thu hluahmah i ih i heh chat ti i zan ah zing ah zeihmanh khuaruahhar um hi cu miphun ka dawt tiah chim ngam ding an si lo. Hmailei ni ni khat kan ram ah thleng te lai. Cu tikah miphun e cu e kha e kan ti te lai. Miphun ka dawt e, Laimi ka dawt e, Khrihfabu hna fiang tein ramchung ramleng ummi, ramleng ramchung ummi Khrihfabu hna phaisa tampi nan nei kan nan theih hna cheu cu. Atu ah nan cawlcanghnak kan theih. Ziah ram dawtnak in miphun dawtnak in kan um tiah voi nan rak chim upa hna. Ziah atu ah nan um sawsawh kan um sawsawh. Theih lo tein tuah khawh si. Tuah duh ahcun tuah khawhnak nih lan tampi. Le ka chimmi hi chel cang ahcun ka emotion pah i thinhunnak in ka chim zong lo lai i ka bia luan sawn in rak ka ngaithiam lo. Cucaah cun atu ah hin thachuah caan si. Mitku thaw hluahmah i i thacha ti ha ti ham i um sawh caan si lo. Kanmah cio zong kan it kho lo tu kan it kho lo. He kan ti le zan ah hin herh ahcun zan 12 tiang kan chawn. Kan tuah khawhmi cu cu te si. Na tuah khawhmi thil tampi um. Na pek khawhmi thil chawva tampi na nei. Na vok zong um, na ar zong um. Kan nih kan tuah khawhmi kei ka tuah khawhmi cu mah te hi si. Mah pin hi ka tuah kho lo, tuah kho ti lo. Ka ngandam zong phan lo, ka kumkhua zong nih phan lo. Sanain ka lungthin si, ka lungthin cu kaa pe bak. Cucaah cun ka bia sau lai caah na thaizing ah a thar in kan sawm na. A thar in kan sawm hnga. Ka chim tawnmi cu atu ah mithar te nan um caah minung pakhat nih kan thih hnu ah kan chimmi cu anih nih bawi a sangpi cu a rak neih ee timi nakin chaw tampi a neih le company nganpi neih le a rak rum tuk le a ṭhawng tuk le timi nakin a fim tuk ee aa dawh tuk ee aw ṭha tuk ee timi nakin zeidah a miphun hawi caah a ram caah a pawngkam caah zei thil dah a tuah ta timi hi ceihmai si minung kan tamai cucu minung i kan value si kan ṭamphu cu cu si makha kha thei cio a si kan si khawhnak cun thei cio a si makha te kha ro si ro si Cucaah cun ramchung ramleng ummi upa hna, hawidawt hna, atu tiangah nanmah thawngin Chinland Council zong a kal, ral zong kan do. Asinain a tam tuk nan tang rih, kan tang rih. Atu nakin harnak vansannak kan ton rih lai ti hmanh hi ka ruat ti lo. A di a di lai. Kan di kan di lai, kan tei kan tei lai. Kan tei le a di lai. Kan tei lo le kan di cang. Kan tei lo le atu ah kan ram a rawh dih si le Chinram a kuai si le atu ah nan vun chim cio. Chinram a kuai si le a kuai ko cang lai. Cu hnu ah kan ngaihchia cu si Chinmi e tiah a hnu ah phai len hlah usih. Phai len hlah usih. Atu hi na tha na thuah caan si, na ruahnak na chuah caan si, na neihcia na chuah caan si. Hmeinu hmeipa a nei lomi hna nih atu ah khi Matupi lei an unau zong nih an chim. An cawm vok, an na an sia, cucu an hlut cang. A hlan zong nan rak hlut cio, khuate lei nih. Atu ah hin a ngai te ahcun nan theih. Thlanglei kan unau AA nih kan ram han lut hna seh, nan khua cio phan te hna seh law, zeidah nan ton te lai? Cu tikah an phan lo kan ta kho lo. Kham hau, atu kham a hau. Kalter a hau. Cucu a caan si. Halio na tuah lo si ahcun na khua zong kha ni na khat an phan te lai. Na unau le na nu na pa le na ni na far zong kha an hnuarsuan khawh te hna lai. Cu tikah cun e tiah va va tum kan tum sual lai. Atu hi a caan si, kham caan si, a tuan caan si, a thawh caan si timi te hi fak piin kan ruah piak ko u. Nan chaw nan va kan pe ko rih u. Nan si khawhnak thawng tang rih ko timi te hi forhfialnak kan duh hna. Ka lawm, ka bia sau sual lai pung ka lawm. Ngai mi vialte. Ka chim ka chimmi ah mi ka hnorsuannak si le cun pakhat khat he pehtlaihnak um sual ah rak ngaithiam u. Aho hmanh aho pakhat hmanh intentionally in ka chim duhnak a si lo. Chinmi huap in ka chim duhnak si timi te kha chim kha muai ka lawm ka lawm sorry. Ah, pai bek kan i lawm taktak. Kan pale nih lungfim tein thil sining an kan chimh. Zahan zan i an meeting tuahnak kong zong an kan chimh. Cun atu lio Kan dirhmun ah hin cun atu ah kan pale an um lio si caah vaurawng le mipi ṭangrual nih cun kan ram chungah AA nih raldohpi kan duh lo, AA kan herh lo timi kha kan aw bak si, kan thinlung put bak si. Cucucu Kawrong lei a ummi A kan ṭhihruaitu kan ralkap le kan pu le pawl khuakhangtu lairel nih nan theih ve bak a hau. Ramleng ah ummi mipi le vaurawng team mi paohpaoh nih kan duh lo. Kan ram chungah AA nih ral an doh ve zong kan duh lo. AA lei a ṭangmi pawl i cawlcanghnak AA nan sawmmi zong kan duh lo. Nanmah cu kan in duh hna. Kan in dawt hna, kan miphun nan si, kan unau nan si. Sinain AA sawm riangmang in atu bantukin thil nan tuahmi cungah kan lungtling lo ti kha rak thei u. Zan fate in Brotherhood Matupi operation ca tlang nan au ve. AA cawmnak ca si. AA ei dingmi ah si. AA meh hang ca nan au. Thei u, a petu mipi vialte zong i ngai nan i ngaichih lai. AA cawmnak ca si. AA vialte atu an ei din vialte hi Chin Brotherhood nih zan fatin tlang nan au in nan hawlpiak ve hna. Ral nan cawm. Ral, ral thazaang nan pek. Cucu Vaurawng team i kan thinlung put le Vaurawng team mipi Chin mipi a tam u i kan thinlung put si kan duh lo ti kha ka van langhter ta. Kha tu ti kan dirhmun bantuk hna in chawva a thawh lo nan um sual ahcun nan ningzak lai. Cucaah an rak tho u. Tampi nih nan thawhmi kan hmuh. Update atu tlawmpal ah kan tuah lai. Pu Solomon Thang Ding ka van sawm hmasa lai i amah hika hin tuzaan hi khual lian ṭha ṭha kan nei hna. Rawng lei in ṭat maha hmu zong a rak ṭhu. Pu Mon nangmah caan van si ta rih seh. Kama mu kha a lai ṭhat lio te si amah kha hun pe hmasa ko. Amah ma ka pek hmasa ani hi aw siseh law. Hello John. Na rak ṭhu kho i kan i lawm. Nangmah caan ka van in pek colh lai. Ih lo, raltuk pah in zan fate na van tenh khawhmi hi upatnak kan in pek taktak. Kan in uar, na dirhmun kan zoh tikah kan in bochan. Nangmah caan siseh. John, na ṭhu, uh, na, na van i manh kho maw? Obi. Ah, okay. Okay ပါဆိုတော့အားလုံးကိုဒီနောက်တစ်ဖန်ပြန်လည်တွေ့ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်အာနည်းနည်းဒီဘက်ကပထမဆုံးအခြေအနေကိုပဲပြန်ပြီးတော့ပြောချင်တယ်ဆိုတော့အခုပဲတော်တော်လေးဒါပြစ်ခတ်တာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမအားလို့ဟိုနဲ့နေရာမှာလည်းနည်းနည်းနောက်ကျသွားပါတယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမဟာပြောစရာရှိတာကိုပြောပြီးရင်တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ထွက်ပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့အဆုံးထိတော့ထိုင်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကိုလည်းကြိုတင်ပြီးတော့ပြောချင်တယ်နည်းနည်းဒီမှာဒီအခြေအနေရတိတ်မဟာတဲ့ခါကျတော့ဆိုတော့အာအဓိကကျွန်တော်တို့ဒီယခုမှာတော့ကျွန်တော်ဒီမနေ့9နာရီอืม9နာရီကနေစဒီမြန်မာစံတော်ချိန်9နာရီကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါထိတွေ့မှုပြန်ရှိတယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအခုအေကနေပြီးတော့အင်အားပြန်ဖြည့်တာရှိတယ်အင်အားပြန်ဖြည့်ရကိုအခုဒီဟိုပလဲဝကနေအင်အားပြန်ဖြည့်ပြီးမှဒီကျွန်တော်တို့မတပီနေဝီလီဘူကြီးတိုက်ချင်းတို့ဒီရှိတဲ့ရွာဗွေလီရွာနဲ့ဒီထေပွေးစခန်းထေပွေးရွာရွာကြားကိုရောက်နေပါတယ်ဆိုတော့အင်အား150လောက်180လောက်ရှိတယ်ဆိုတဲ့သတင်းတော့ကျွန်တော်ကြားသိရတယ်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ထိတွေ့မှုကြီးဆက်လက်ဆက်လက်ရှိတယ်အကြရှုံးတော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတော့ဒါအခုချိန်ထိကြမ်းကြမ်းမာမာနဲ့ဒါတိုက်ပွဲဝင်နေတယ်ဒီဟိုဘက်ကတော့ဒီအကြရှုံးရှိနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းပြန်ပြောပြောချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနလေးပဲကျွန်တော်တို့ဒီတပ်မှန်နှစ်အနေနဲ့ထုတ်ပြန်ချက်လဲတခုပြန်ပြောလုပ်ထားတာရှိတယ်ဒီဟာကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့မတူပီတပ်မဟာတစ်လက်အောက်ခံတရင်ငါရင်ငါတရင်ငါကနေပြီးတော့ဒါပြည်သူတွေကဒါထုတ်ပြန်ချက်ပေါ့ဆိုတော့သူတို့ကလုံးဝယခုတရင်ငါတပ်မဟာတစ်နဲ့တရင်ငါဒီ ကျွန်တော်တို့ပြည်သူနဲ့လုံးဝမသက်ဆိုင်တော့ကြောင်းကျွန်တော်တို့ပြည်သူဒီချင်းလင်းကောင်စီနဲ့ချင်းလင်းကောင်စီကိုလုံးဝအပြည့်အဝထောက်ခံကြောင်းကိုဒါကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ဒီတပ်မဟာရုံးကိုစာပို့ပြီးတော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒါအာထုတ်ပြန်ပေးပါတယ်တပ်မဟာရုံးကိုစာပို့ပြီးတော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒါအာထုတ်ပြန်ပေးပါတယ်တပ်မဟာရုံးကိုစာပို့ပြီးတော့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Ha sorry ဟိုဒါပုံမှန် van mute တာ Okay ရပြီဆရာ ဟုတ်အာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအမှန်တရားဆိုတာကကျွန်တော်တို့တအားကြီးအော်ဆရာလည်းမလိုပါဘူးကိုကဘလောက်မှန်ကန်ကြောင်းဘလောက်ဖြစ်ကြောင်းကိုလည်းတအားကြီးမလိုပါပြည်သူကတနေ့အဆုံးဖြတ်ပေးလိမ့်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ပြည်သူရဲ့အတန်ကိုပဲကျွန်တော်နားထောင်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီပြီးခဲ့တဲ့ဒီဒီ Zoom မှာလည်းကျွန်တော်ပြောခဲ့ဖူးတယ်ကျွန်တော်တို့မှာလွတ်လပ်စွာဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့်ရှိပေမဲ့လွတ်လပ်စွာရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်သဘောထားကွဲလွဲပိုင်ခွင့်ရှိပေမဲ့အများရဲ့အများပြည်သူရဲ့ဒါဆန္ဒကိုကျွန်တော်တို့လိုက်လျောပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုလုပ်တဲ့အရာမှားလားမှန်သလားဆိုပြည်သူကဆုံးဖြတ်ပေးလိမ့်မယ်ဒီနေ့တစ်ချိန်ကြာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုပဲအဓိကစောင့်နေပါတယ်အခုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ဖက်ကအများကြီးတော့ဒီချင်းလင်းကောင်စီကိုဒီပုတ်ခတ်ပြောဆိုတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ပြည်သူအရောက်စီတိုင်းကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရာခိုင်နှုန်းနဲ့ပြန်တွက်ကြည့်လူမျိုးရေးနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်နည်းဘယ်ဟာနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကိုပြန်တွက်ကြည့်ဒီအခုချင်းအရေးမှာကျွန်တော်တို့အမျိုးသားအရေးပညာမတတ်တဲ့ကလေးတွေကဒီကျောင်းမပြီးတဲ့အခုကလေးတွေအများကြီးရှိတယ်ဒီလူတွေကတောင်မှလေးငါးတန်းလောက်ခုနှစ်တန်းလောက်တက်တဲ့လူတွေကတောင်မှကျွန်တော်တို့ချင်းဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ကလေးတော့အခုရှိတယ်ဆိုတော့အခုချိန်မှာပညာတတ်တဲ့လူငယ်တွေကြီးကပဲဒီတော်ထန်ရေးကိုဥဆောင်နေကြတယ်ဆိုတော့အဆုံးဖြတ်ကောင်းအကောင်းဆုံးဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုဒါရယူနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်တယ်ပညာရှိပညာတတ်တွေပဲဘွိသမားတွေဥဆောင်တဲ့လူတွေကဒီလူတွေအကုန်လုံးကမသိတာမဟုတ်ဘူးသိပါတယ်ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့တင်ထားတဲ့အရာတွေဗမာတွေရဲ့တင်ကြားပေးတဲ့စနစ်ဆိုးကြီးနဲ့စနစ်ဆိုးကြီးရဲ့အကျင့်ကိုအခုချိန်ထိဒီလူငယ်တွေထဲမှာမပြောက်နိုင်သေးဘူးလားဆိုတဲ့ဟာတော့ကျွန်တော်တို့တွေးမိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အရင်တုန်းကလိုအခုချိန်မှာစွန့်အားပြီးမှနေမဲ့အချိန်မဟုတ်ဘူးရင်သေးချီတာလွတ်လွတ်လပ်လပ်ပြောပြီးမှကိုရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်လွတ်လွတ်လပ်ထားရမှာဒီလွတ်လပ်စွာရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်မှာလဲကျွန်တော်တို့ချင်းတယောက်အနေနဲ့ကိုယ်အသွေးသားအရင်ချင်းတယောက်အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အမျိုးသားရေးနဲ့အနာဂတ်ချင်းပြည်အကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေးတော့ဆင်ခြင်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ဒီဆုံးဖြတ်ချက်ချတင်တယ်လွတ်လပ်စွာရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ဒီမိုကရေစီဆိုပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့အလွေးတုံးစားလို့လို့ဒါကျွန်တော်တို့တုံးတက်တဲ့သူတွေကမြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေကဒီမိုကရေစီနဲ့မထိုက်တန်ဘူးဆိုတဲ့ဟာဒီဖြစ်လေပြောလေပြောချင်စရာကြီးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဒီမိုကရေစီဆိုတာကကျွန်တော်စီးလုံးမှုနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖော်ဆောင်ပြီးမှတွားရမယ်အရာကိုကြိုက်တယ်လို့နေခွင့်ရှိပါတယ်ကြိုက်တယ်လို့ဟိုပြောခွင့်ရှိပါတယ်ကြိုက်တယ်လို့ဟိုဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတော့ဟိုတစ်ဖက်ကဒါအတိုင်းထက်လွန်အသွေးနဲ့ပြန်တွေးသွားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့မှာစီးလုံးမှုကပို့ပြီးတော့ပြက်တော့ပြက်ပြားသွားတယ်ဒါနားလည်မှုလွန်သွားတာပေါ့ဒီအတိတ်ပေကကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံရဲ့နားလည်မှုလွန်သွားတာပေါ့ဆိုတော့တစ်ဖက်ကကြည့်ကြည့်ရင်တော့တအားနိုင်ငံရေးတော်ပါတယ်ဆိုတဲ့လူတွေကလမ်းမှားအောင်ပုတ်ပုတ်ပြီးမှမတိဘူးဆိုတဲ့လူတွေကစီးလုံးမှုကိုဖော်ဆောင်နေတယ်လို့ပဲဖြစ်နေရခုကဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်မှာကမင်းဘလောက်ပဲတော်တော်မင်းတော်တာကချင်းပြည်အတွက်တကယ်အမျိုးသားရေးအတွက်တကယ်အကျိုးရှိမလားမင်းဘလောက်ပညာတတ်တတ်ဒီတတ်တဲ့ပညာကကိုပြည်သူအတွက် ဘလို့အကျိုးရှိမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုအသုံးချနိုင်မှဒါတော်တယ်တတ်တယ်လို့ခေါ်တာမင်းဘလောက်တတ်တတ်မင်းတော်ချင်းတတ်ချင်းကိုပြည်သူနဲ့ထောက်ခံမှုမရှိဘဲနဲ့ပြည်သူနဲ့တရားတီးမဟုတ်ဘဲနဲ့မင်းရဲ့တော်ချင်းတတ်ချင်းဒီအလဟတပဲဖြစ်မှာပါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မတတ်တဲ့လူမတိတဲ့လူဒီကအကောင့်ထေဖော်တာအဲ့ဒါပညာရှိပညာတတ်လို့ကျွန်တော်တို့မှတ်ယူလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီယခုချိန်မှာကကျွန်တော်တို့အချိန်ကောင်းဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ကိုယ်ရွေးချယ်မှုအခုကကျွန်တော်တို့ခဏခဏပြောသလိုဒါအမျိုးသားရေးအဆင့်ထိကျွန်တော်ထိလာတဲ့ထိပါမှုဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ဒီအချိန်မှာခင်ဗျားတို့တစ်ဖက်သက်မြင်းနှစ်ခွစီးပြီးမှကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်သူပြည်သားကိုပြစ်ပြစ်ပြီးမှတစ်ဖက်ကချင်းချင်းလို့អော်တယ်တစ်ဖက်ကကျွန်တော်တို့စီလုံးချင်းလို့ပါတယ်တစ်ဖက်ကဒီမှာလက်နက်ကဒီမောင်းဆွေးပြီးမှပြစ်လာတယ်ဒါကတော့ဟိုတစ်ဖက်ပြန်ပြီးတော့ဝေဖန်ရရင်တော့ဒါမြင်းနှစ်ခွစီးတဲ့လူပဲကြာကြာခံနိုင်မလားပေါ့ကြာကြာထိုင်နိုင်မလားပေါ့ဒီမှာဆိုတော့ယခုအချိန်မှာကျွန်တော်တို့အမြန်ဆုံးပူပေါင်းမှုလုပ်ပေးဖို့လိုတယ်တစ်ဖက်ကလည်းအမြန်ဆုံးပူပေါင်းမှုလိုမယ်အမျိုးသားရေးမှာတတန်တီးထွက်နိုင်အောင်လိုမယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်တော့ယခုချိန်အဆုံးအဖြတ်ကအဆုံးအဖြတ်မှားရင်တော့အချင်းချင်းမှာထာဝရရန်သူတွေမဖြစ်စေချင်ဘူးဆိုတော့အချိန်ရှိနေတုန်းမှာအမြန်ဆုံး decision ချဖို့လိုတယ်ကောင်းတဲ့စီးလုံးမှုကိုဖော်ဆောင်နိုင်တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ခုကိုအာချနိုင်ဖို့လိုမယ်ကျွန်တော်တပ်ဖွဲ့ဝင်ဒီဥဆောင်တဲ့လူတွေကပညာတတ်တွေပဲဟိုမှာ line မရှိတဲ့နေရာတွေမှာလုံးအဖုန်း line ပါမရှိတဲ့နေရာတွေပြည်သူတွေကတောင်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူရက်တီကြောင်းကိုအခုထုတ်ဖော်နေတယ်အဖိုးဖွားလမ်းမလျှောက်နိုင်တဲ့အိမ်မှာတယောက်သေးနေနေတဲ့အဆောင်အချောင်မရှိတဲ့အဖိုးအဖွားတွေကတောင်မှဒီဟာကအကောင်းကောင်းနားလေတယ်ဒါကြောင့်ကိုရှိတဲ့အရက်ကနေကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်သူပြည်သားများဖြစ်ပါတယ်ယခုအချိန်မှာကျွန်တော်တို့အတူတကွစီးလုံးနိုင်ချင်းမရှိပါကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ဒီသူများလက်ထဲရောက်မယ်သူများအုပ်ချုပ်မှုအောက်မှာပြန်ပြီးတော့ကြာရောက်သွားမယ်အဆိုးဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီဒီစကားစလက်အောက်ကနေကျွန်တော်တို့လွတ်မြောက်ချင်လို့တိုက်ခိုက်နေပါတယ်ဆိုမှဒီတဲ့ဆိုးတဲ့လက်အောက်ကိုပြန်ပြီးတော့ရွေးချယ်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါကိုယ့်ရဲ့စင်းရဲတွင်းတူးနေတယ်လို့ဖြစ်သွားပြီဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့လှုပ်ချင်တဲ့အရာဒီကျွန်တော်လှုပ်တင်တဲ့အရာဒီမျိုးနွယ်စုနဲ့လှုပ်မှာမဟုတ်ဘူးချင်းပြည်တပြည်နယ်လုံးအနေနဲ့ချင်းသူချင်းသားအနေနဲ့ချင်းအမျိုးသားအနေနဲ့လှုပ်တင်လှုပ်ထိုက်တဲ့ဟာတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်လှုပ်မှာပဲဘယ်တော့မှရပ်နားမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့နဲ့ချင်းတွေနဲ့အတူတကွပူးပေါင်းမယ်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတကွပူးပေါင်းပါဝင်ပေးပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီအခုဖြစ်နေတဲ့ AA ကိုအတူတကွမောင်းထုတ်နိုင်ပြီဆိုဆိုဆိုပါကကျွန်တော်တို့ဒီထက်မကတဲ့ဒီကောင်းကျိုးဒီဒီလှုပ်သွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်ကဒီအမျိုးသားရဲ့ဆင့်ဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီလှုပ်ဆရာရှိတာတော့အမျိုးသားနဲ့အရေးအစစ်နဲ့တန်တဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်ဆက်လက်လှုပ်သွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမတပီမှာရှိတဲ့ပြည်သူပြည်သားတွေအရောက်စီတိုင်းဒါမကချင်းပြည်နယ်တနိုင်ငံလုံးတစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ချင်းတွေအားလုံးပထမဆုံးချင်းတွေအားလုံးစီးလုံးနိုင်ဖို့တိုက်တွန်းချင်တယ်ဆိုဘလောက်ပဲအတိုက်ခံဖြစ်ဖြစ်တစ်ဖက်ကချက်ရမ်းရမ်းပြီးမှဘလောက်ပဲပြောပြောတာကျူးဆိုင်ဆရာမလို့ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီပြက်ပြက်တဆုံးဖြတ်ရမှာဆိုတော့ချက်ရမ်းရမ်းနေဆိုတာကဟိုအရန်နာတော့နာရနော်ဟိုပြောလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးကိုကလည်းမဟာရဲ့တာအမဟာကိုတိရဲ့တာနဲ့ချက်သွားတော့မရမကမန်အောင်လုပ်တာအဲ့ဒါချက်ရမ်းရမ်းနာလို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ဒီလိုမျိုးအခြေအနေဒီဒီရောက်သွားတာလဲကျွန်တော်တို့ဒီစိတ်ချချလေးထားပြီးမှဒီကောင်းကောင်းလေးစဉ်းစားပြီးမှကျွန်တော်တို့အတူတကွပြန်ပြီးတော့ဒီအမျိုးသားရေးမှာပူးပေါင်းနိုင်ဖို့တော့ လိုလိမ့်မယ်ဆိုတော့အခုဒီကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာလည်းတိုက်ပွဲဆက်လက်ဆက်လက်အခုချိန်ထိပြင်းထန်နေတယ်ဟိုဘက်ကလည်းအင်အားအဆမတန်ပြန်ပြီးတော့ဒါဖြည့်ပေးတာရှိတယ်ဆိုတော့ရေခြေကိုတွက်နိုင်တဲ့လူကတော့တွက်ကြပါရေခြေစဉ်းစားနိုင်တဲ့လူကစဉ်းစားကြပါဒီတိုက်ပွဲကဒီမတပီမှာပဲလို့မတပီမှာပြီးရင်တော့ဒီစခန်းကိုတဖွေ့ဖွေ့ကတင်းနိုင်ရင်တော့ပြီးသွားမှာပါလို့တစ်ဖက်ကထင်ကောင်းထင်နိုင်ကြလိမ့်မယ်တကယ်လို့အခုချိန်မှာကောင်းတဲ့စီလုံးမှုကောင်းတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်မချနိုင်ဘူးဆိုရင်တော့ဒီမတူပီတိုက်ပွဲစခန်းတင်းဘယ်အဖွဲ့ကပဲတင်းတင်းဘယ်တော့မှကျွန်တော်တို့ဒီဟာကပြီးနိုင်မှာမဟုတ်ပြဿနာကဆိုတော့ဒီမတူပီကိုပဲအခြေခံပြီးတော့ဒီပြီးရင်တော့ပြီးမှာပါလို့ခင်ဗျားတို့တွေးပြီးမှအလုပ်နေတဲ့အရာဒီချင်းတစ်မျိုးသားလုံးအများ80ရာခိုင်နှုန်းကဒီ90ရာခိုင်နှုန်းကမနေ့ဖြန်ဒီမှာပြီးဆုံးနိုင်တဲ့အရာဟုတ်မှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်ယခုချိန်မှာအမြန်ဆုံးအဖြေရှာနိုင်တဲ့ decision ကောင်းကိုချစေချင်တယ်ဒီလိုမှမဟုတ်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရှေ့ရဲ့အတွက်ရောနောက်နောင်အတွက်ကောကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်ချင်းလင်းကိုဒါကျွန်တော်လိုချင်တဲ့အရာရနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့ပြောချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအခုနပြောသလိုဒီ update အနေနဲ့တော့ဒါကျွန်တော်ဘက်ကခုချိန်ထိတော့ကြာချုံတာမရှိဘူးဒီကြားမှာစွာနဲ့ယခုချိန်ထိတိုက်ခိုက်နေတယ်ဆိုတော့ဟိုဘက်ကအင်အားထပ်ဖြည့်တဲ့ဟာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနီလန်ပေါင်းစုံနဲ့ကျွန်တော်တို့အာလုပ်သွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကလည်းအင်အားကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြန်ပြီးတော့အာဘယ်လောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကဒီအတက်နိုင်ဆုံးတော့ကျွန်တော်တို့အနောက်မှာပြည်သူရှိပါတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကျွန်တော်ခုခံနေပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကိုအားနာပြီးမှပြည်သူတွေရဲ့မျက်နှာကိုချွတ်ချွတ်ဖြစ်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒါယခုချိန်ထိဒါတိုက်ပွဲဝင်နေတယ်ဒီဟာကတိုင်းပြည်နယ်လူမျိုးအတွက်ပါဆိုတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးနောက်ဆုံးပြောချင်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Kan i lawm tuk. John, nan ralkap dihlak nangmah upatnak kan in pek hna. Tu lio dothlennak ah hin mipi nan hnulei ah fek ṭhup in kan dir ko. Nan hnulei in a herhmi paoh nan sinah phak thluahmah dingin ready zei thil paoh tlamtling dih i zeihmanh thachiatnak um lo tein atu tiang ralṭha tein ral nan dohmi cungah kan i lawm. Pathian nih him tein aan ven hna i teinak nan hmuh hrim lai ti kha kan i ruahchan. Kan i lawm taktak. I tuzaan hi kan program hi a sau lai caah khan hitin van sela pumon ka van in sawm lai i atu nai a van chimmi kha na van leh pah khawh duhmi tete um sele a tu cho te na van telh pah lai i a herhmi cucun nangmah nih na sia herhmi zong kha van chim pah law cucun nangmah na chim din update kan tuah te lai. Hi kan khual lian ṭha ṭha kan nei hna tuzaan hi. I cucaah cun pumon nangmah caan ka van in pek colh lai. Ole, atu bantukin tonnak caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi kaan vaurawng rianṭuanmi vialte nan pawcawmnak pawl pah pin ah hi bantukin a herh bikmi caan kan miphun lio caan te ah heh chet tiah miphun zawnruahnak he nan tuar innak le nan ṭuanmi cungah upatnak kan pek hna, lawmhnak zong tampi ka nei. Vun lut colh ko sehlaw atu i kan ṭamaha mu a chimmi kha nihin ni ah hruaitu ai timi hi catang nei lawngte buai ngah le pingia ṭat lawngte kan si hna a ti. Nihin ni ah thil a hmaanmi a dikmi zei dah si ti hi tanga tangruk le ca a cawng lomi tarnu tarpa tiang an theih. Atu ni ah Chinland Khawngsi ah kan fun ning le atu ral kan tuk ning zong kan i theih ko bu ah ya hruaitu ṭhaṭha nih hi bantukin khua nan ruah. Ni ni ah Kawl ralhrang kan duh lo tiah kan kah lio ah hi Kawl ralhrang nakin a sual deuhmi AA nan va auhmi hi cu thil dik si maw, thil hmaan si maw? Tiah hruaitu nan i ti ṭung, ziah catang nei nan i ti ṭung. Kha zong kha fakpi ruat u law. Nihin ni ah Chin miphun kan i fun lo ahcun Kanmah i kan cema kan hmailei Chin pawl kan cema kan life hi a har ngai lai. Mah ca cun hruaitu ai timi hna Nui u ṭawl i atu i a bu i a chuakmi vialte mino hna catang nei lawng te nan si. Mipi hi khuazei dah um timi zong hi ruat tuah u. Zalong tein chimnak nawl kan nei, zalong tein rianṭuannak nawl kan nei ti nan i tlaih tikah hin a si ko ee, nan chim kho ko, nan ṭuan kho ko nain mipi hi pazeizat dah khazei lei khazei lei an um ti zong hi ruat u law mipi tal hi cu upatnak pe hna u. Nihin ni ah hmunkhat te ah i fonh hna usih. Hmunkhat te ah Chin miphun rianṭuan hna usih. Chin miphun ralhrang dohṭi usih. Culo ahcun ralhrang kan doh lio ah hi nang sual dawhmi AA hna nan va komh hi cu hi cu thil ṭha si lai lo, thil dik si lai lo. Ca hi kana ṭha te kana ti lo ahcun zeitik hmanh ah hnu kan kir lai lo i kan hmailei caah unau thisen luang lai. Hnu kir kan i timpi lo, zeicah ticun ramchung ramleng mipi ca kan ṭuan kan nih cu. Mipi kan hnulei ah an fawn i mipi hmai zoh bu tein atu zong ral hi kan tu thluahmah ko. Tuzing deilei panga zong kan i tu. Amah belte kanmah lei ah nihin ni tiang cu Pathian tawng kan him, kan ralkap kan nau. AA lei tu hi atu 150 tikhin sikku te lai cu mi bawmhnak an i chap ti thawng kan theih. Sanai hi vialte zong hi kan mai kan thiamnak kan hngalhnak kan ti khawh phun tling in kan kham ko lai, kan kah ko lai. Mipi kan sin ca kan kan hna ngam ko ralṭha tein kan tuah awk hnga ding cu kan tuah ko lai. Hruaitu buai ngah cathiam ai timi vialte nan thei ko khah. Hodah thil dik, hodah dik lo timi nan thei ko khah. Mah a caan um lio te ah atu lio te caan si caah hmunkhat te ah ṭuanṭi hna usih ti kha a chim bikmi cu si. Si, kan chim lengmang ṭho bantukin chungkua pakhat hmanh ah hin kan zapi tein unau ah pakhat cu chuak sual um ko i Chin miphun tikhin hei tuak ko usih law kan miphun hi kan tam lem lo i mi tlawmte kan si ko i atu nai ah Chinland Council zeitindah kal ning si le zeitindah kan fun ning si ti zong kan pa Pu Ṭial Lian nih a chim. Khakha kan hmuh dihmi si ko. Mah ca cun nu le pa u le nau hna nihin ni ah kan chim kan rel lengmang a dikmi ral kan tu ko ee. Chinland Council siseh, Chinland cozah siseh, CNF CNA siseh kan ral hi kan theih tuk. Kan ral hi kan theih tuk caah nihin ni tiang hi ral hi hnu tei lo ahcun a si kho lo. Hnu tawh awk ṭha ti lo tiah ral kan hmu kan tuk lio ah tawh kaw kan ruah lo pipi tein an rak chuak ve hoi cu. Khakha ahodah si? Kan unau kan chungkhat chuahpi hawi lawng te an si ko. Takhan an rak tuah tikah hin nihin ni ah atu kan tonmi si. Tunai chim cang kha Chinland Council hruaitu vialte zong nih siah cun hi ral hi kan tuk hau ko cang tiah hnatlaknak an nei. Kan tuk hau ko cang tiah Chinland Council pi nih hnatlaknak a nei. Mah hlai ah khin an kan tuk cang cu, an kan kah cang cu. Mah ca cun nihin ni ah hin kan lung cu sau ko. Kan lungsaunak ah kan ralkap zong an thi thluahmah ko. Kan ralkap zong nunnak an pe thluahmah ko. Hi cungah hi Chin miphun tampi ai huap bik Chinland Council le Chinland cozah kalnak ah a duh lomi cu zeitindah kan tuah lai? Mipi hna ruat ko u. Na u na nau ai tel lai, na chungkua ai tel lai. Ruat cang u. Khakha. Cu si caah atu ral kan tukmi hi a fawinak chim ahcun ralkap nih cu ral cu a tuk thluahmah ko lai. A tuk thluahmah ko lai. Kan ral cu kan theih tuk caah hi AA le a hawi si zongah cun khatalei si zongah atu nai kan chim bantuk an ngol lo ahcun an kan uk dih hnga ding cu aho fa nih dah duh lai? Kawl ralkap uk dih ding le AA Yakhai nih kan rampi uk ding cu aho fa nih dah duh lai? Kan duh lai lo. Mah ca cun hi kan tuk thluahmah mi si ko i hnu zong kan kir hlei lai lo. An i chap zong ah hi ka hmun ma kan i chap ve ko. A bik in kan i chap khawhnak cu tutan ah tunau ah vaurawng hruaitu nih an chim. He phaisa nan rak thawh i kan i lawm taktak. He chateh kha cawk thluahmah i kal thluahmah si ve ko. Kan i lawm taktak. An chap ve bantukin rak chap ve ko tuah. Rak chap ve ko tuah. Kannih zong nih chap awk nih kan chap ve ko i ramleng ummi, ramchung ummi, ramchung ummi kha zei kan ti hnga? Rak chap diang hi na thiam hrimhrim lo maw? Rak pek diang hi na thiam hrimhrim lo maw? Kawlram chung na pawcawmnak ah hi dothlennak a diknak kan tuahnak ah na phaisa rak pek hi na thiam hrimhrim lo maw? Hal kan duh ko. Ya ta khan a to ve ko. Kan mipi hna, ramchung mipi hna, phaisa nei na kan i theih ko. Rangoon Mali Kali a ka kik ummi hna. Tidim Falam Hakha Thantlang Matu Mindat Kanpetlet peknak hi na thei sisem lo maw? Nihin ni ah na pekmi kan hmuh dih. Hohmanh nih phuan caan si ti lo. Phuan caan si ti lo. Ṭih hlah. Ṭih hlah. Peknak ka nei lo i pek khawhnak hmun lomi ti ka cu lih si. Lih si. Hi ralhrang hi do na duh taktak. Atu an kan ram ah a rami e hin ka duh lo na ti ahcun nan ngaihchiah na sinak kha rak langhter ve cang. Peknak a fawi tuk. Myo chung lawng khi si khuate vialte kanmah kut chungah um ko. Khakha si tikah Kawl holh in cu a cawng piah hlah. A cawng piah hlah. Na ningzak lai. Ca cu nihin ni ah khuachung in siseh, khuapi in siseh, khuate in siseh, he khuate lei hi kan ralkap kalnak poah ah caw he vok he an neihchiah he an cawm hna. Khuapi nih ummi vialte nang teh na neihchiah hi rak pek ve hi a caan si cang. Mah zong kha rak kap ve tuah. Rak kap ve tuah. Hi ṭawhlan hi ah kan i bawm dih ti kha lungput kha nei u. Kan bawmh hna timi bia hi hmang lo. Kei zong kai tel ve. Kei zong kai tel ve. Hi dothlennak ca thil a herhmi cawknak ah kei zong kai tel ve ti kha nihin ni ah kan duhmi si. An kan chawnh tawn kannih cu kannih nih kan i bawmh hna kha mah zat kan i bawmh hna kha ti. Na herhmi cu kan i bawmh ko lai ta nangmah vei ahcun atu cu miphunpi ra si. Kan i bawmh hna timi lungthin hi chim ti hlah usih. Hi miphunpi ral ah kei zong ka rian si ve, kei zong kai tel ve timi tu kha kan duh. Nangmah ral kan tu ve, kanmah ral kan tu ve, pakhat si. A leng khi kan i bawmh hna kha ti kha Khrihfabu zong nih nih chim ti hlah u. Nu bu zong nih chim ti hlah u. Mino zong nih cu hi ral tuknak ah kan i tel ve, ka rian si ve ti lungput te kan duh si. Kha atu ral nan tuknak ah kan bawmh hna kha dollar thong nga chim ti hlah. Ka tu ve dollar thong nga ti kha kan lungput si cang hau. Kan lungput si. Hi vialte ral kan tu i a kum in kal cang i aho na thi? Kan ralkap kan thi. Nu le pa hna an thi, vanlawng nih bomb thlak an thi, aho inn rawk, biaknak an rawk. Kan pastor te an thi. Nufa ngakchia an thi. Ho na ti? Chin miphun kan thi. Ho biaknak rawk? Khrihfa biaknak an rawk. Cun na rian si ve lo maw? Na rian si ve lo maw? Ca cu hi ral tuk hi ka rian si ve, ka miphun si ve, ka ram si ve, ka biaknak si ve timi lungput hi dai tuah hna usih. Chap chin ko hna usih, kan chap ve thluahmah lai. Tu kan tawn ti lai lo. Nan kan pek lo zongah a thi awk ding kan thi ko lai. Nan kan pek zongah thi awk ding cu kan thi ko. Tu kan tawn lai lo. Kan ram chungah Miphun dang ralhriam tlaih in kan umter hna. Khakha si. Kan umter hna lai. Ni ni ah Chin miphun kan ralṭha ko. Ral a tumi zong kan ralṭha. Ramleng i um Khrihfabu pastor le bu khi kan ralṭha. Chat kan i bawm ko. Mitpu kut tong si. Chat kan i bawm ko. Mah hi kan i bawmmi hi a dikmi ral kan tukmi ca kan i bawmmi si. A teinak zong Pathian nih kan pek. I bawmchan hi a duhmi si. I lungrual hi a duhmi si. I dawtnak hi a duhmi si. Dawtnak hi a lian bik si. Hi kan tuahmi vialte dawtnak si ko seh. Dawtnak si ko seh. Dawtnak tein ral kan tu ṭi lai. Dawtnak tein kan kan tem ṭi lai. Dawtnak tein pakhat le pakhat kan i zoh ṭi lai. Chin miphun vialte hriamtlai zong seh, hriamtlai lo zong seh, ni ni ah ni ni ah kan i don hna raltuk ding. Myo Hlai ral kan nei, AA ral kan nei. Hi pahnih kan a dang vialte hi cu ral nan si lo. Amah bete hi pahnih he na va kop ahcun ral ah a cang sual. Nacan kan i cu tuk thluahmah si ko cang lai caah a rannak in atu lio caan te hi kan Chin miphun ah a biapi bik caan si caah heh chat tiah na naihmi kha ramchung i mirum pawl zong ram ramchung i khuapi ummi mirum pawl zong khuate cu an vok an ar an metin an thawh dih nangmah kha na bau caah a peknak cu a fawi te min langhter hlah rak pe thluahmah ko rak pe thluahmah ko na pek ahcun ral na tu ve tinak si Horang Yakhai zong te khi an pe ko khi Yakhai miphun nih ramchung an pe tuk kan theih tuk khakha sa Chin miphun zong Chin ral a herh bikmi ral kan tuk lio pi si caah khan ramleng ummi hna zong nih chet tiah lungdongh lo te kei ka pek cang kai ding rih lah ti hlah usih ni fatin rian na ṭuan nannih cu ni fatin phaisa hmuhnak um ko kan i ka le cu rian ṭuan zong phaisa hmuh si lo sanain an ṭuanmi an hngah ti hang he an pek ka kha si ca ramleng ummi vialte nang na ca ni fatin na pawkhimnak ah hin na buai lo kan i kan ram cu ni khat rawl einak ca paw khap khat paw ca kan buai lio mi si. Ca nang cu paw ca na buai lo caah na tuan ahcun a chuak thluahmi si ko i miphun ca i zuam rih ko miphun ca heh tiah na lung um ve rih ko a herh bikmi ral kan tu i hi a ral ral kan tuk na atu nai kan chim bantukin harnak cu kan tong ko lai hnu kan tolh lai lo hmai tu kan kal lai i Pathian tlaih bu tein dawtnak tein hi kan Chinland kan Chinram khamh hna usih ti kha sawm le cah kan duhmi hna si kai lawm. Beng si tha tuk kan i lawm tuk. Muan kan i lawm tuk. Ara kan zohtu mizapi atu update kan hun tuah cang lai. Update kan tuah hlan te ah tutan thopu hi zei bantuk dah a um kal ning si timi ka van fiang ka van chim ta lai. Tu operation thopu po atu tan operation ah hin Vaurawng team Kakoi Yuan Chi Thana Chinland acozah Kakoi Yuan Chi Thana Krong lei in CDF tat maha thu cun ramleng lei i CDF Matupi supporter team tiin cucu hmun khat te atu thopu ah hin tuanvo a ngeitu kan si hna. I cucu cu mipi nih nan theihfian kha a herh ka ti caah khate kha ka van thanh ta. Cu ca kha ca cu theng kha theng ti ka si loin kan i bawm dih kan miphun dihlak in kan i bawm tutan thopu ah hin a herhmi paoh hmun khat ah kan zal dih kan sayin hi hmun khat piah kan tlaih dih e kha te kha mipi nih nan i fian ding a herh caah tutan thopu ah hin ka koi yuan chi thana Chinland acozah ka koi yuan chi thana Vaurawng team cun Matupi supporter team global cu kho in cun CDF Matupi tat maha hnih ṭap hmu ti khan hmunkhat pi ah rian a ṭuanmi kan si ti kha nan kan theih dingmi kha a biapi tuk. Siseh update tu zan hi update kan van tuah lai. A tlawm bik zan khat ah thong hra tal hi chuak peng seh timi tinhnak kan nei. Tuzan te a chuak lai ma chuak lo kan zoh lai. Kha Australia lei in hoi hlan bik ah kan van ngai hmasa lai. Ok. New Zealand ta ka van thanh ta lai. New Zealand Auckland khua i khuasami hna kan miphun hawi hna, hawikom rual hna. Pu Ceu Mang hmaikhah dollar 100, tlangval Ramhup Thang Leitak dollar 50, nungak Ngun Ṭha Iang Leitak dollar 50, nungak Biak Ci Sung Leitak dollar 50, Pu Bawi Lian Hum Ruakhua dollar 100, Pu Chit Naing Mara dollar 50, Siang Siang Pa Mara dollar 50 le nungak Nila U dollar 50 an si. Cucu New Zealand Auckland i a ummi hna kan miphun kan unau kan farle hna an si. Tu cu Australia ah ka van thanh dih ko lai. Pu Ṭial Kham Lian Hriphi dollar 50, Pu Ṭial Kar Hriphi dollar 50, cun Western Australia Matu Christian Church Perth i Khrihfabu Matu Khrihfabu sinin dollar 5000 kha zapei van veng ta usih dollar 5000 cun Pu Aung Su Cangtak Matupi anih hi kan auka te nihin ni tiang hrelh lo te van tho dollar 50 Pu Van Hre Zung Mang dollar 50 cun Pu Bizu Matupi si Australia farm a neitu si a thawh peng hawi hlan ah zanga zahnih tiin a thawh peng i nihin zong dollar 500 a van thawh ṭhan kha van beng ṭhan ta usih. Cun Pu Ro Hmung dollar 50, Pi Lian Tang dollar 50, Pu Biak Tin Sang dollar 50, Pu Ṭial Peng dollar 50, Pu Denny Thla Tawn dollar 50, Pu Ngun Hram dollar 50, Thang Cung Ling dollar 50, cun uh, Australia Brisbane Queensland i B2 bata uh, Tapmaha 2 supporter pawl anmah Queensland lawng i a ummi nih atu dothlennak caah dollar 1000 kha kan kut van pek ṭhan seh 1000 Queensland chung i a ummi myo pakhat i a ummi uh, supporter pawl nih an van pekmi si. Pu Thawng Kham Zaṭhal dollar 50, Pu Tluang Hnin Thang Congthia a van i nolh ṭhan mu ai nolh a voi hnihnak dollar 50. Pi Ngun Ṭiak a upa ngaingai cang tlangpi dollar 100, Pi Ngun Vel tlangpi dollar 50, Pu Chan Cin Lian Cinkhua Adelaide khuasa a voi hnihnak a van nolh ṭhan dollar 100, Pu Biak Uk Thang Hmunhalh dollar 100, Tlangval Henry Tlangpi a voi hnihnak a van i nolh dollar 50 le Pi Ci Ṭhai te nupa nih dollar 100 in ral kan do ve kan nupa tein kan do ve tiah dollar 100 mah vial hi atu tiang update ka tuah khawhmi si kha an dihlak ca zapei biaknak he kan lunglawmhnak langhter usih. Kan i lawm tuk. Pumawi mah vial. A pavan kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Pe tu cung kan i lawm pinah nangmah cung zongah kan i lawm update tampi na kan phurh i tuzan hi khual khual ṭha na si khual ṭha. Kei hi zei ka lawh te lai ka thei lo khual ṭha lo zong ka si kho o khual santlai lo zong ka si kho men. Kha aho kan nungak pawl biakku okay nangmah. Zothang sinin dollar 200, Lydia Ṭial Tin Tlem sinin dollar 50, Congthe khuami Salai Ṭial Thawng sinin dollar 100, Joseph Thang sinin dollar 50, GTRO i Van Cin Mang sinin khan dollar 100, Rungcung Runcung sinin dollar 50, Haley Sui sinin ani hi cu tlawmpal te ka van i cherry ta la. Chin Cherry Par sinin dollar 100 mah ca khan kan kut zapei kan van bengh piak ta hna la. Kan i lawm tuk pinah. Cun atu nai i ka van chim bantuk khan Haley Sui sinin dollar 500 ngaram kan tlei kan i lawm tuk tinah beng piak ṭhan hna usih. Mah cun Milwaukee i Emmanuel Chin Baptist Church Reverend Saya Reverend Stanley Cung a ṭuannak ECBC kan van ti la cu Emmanuel Chin Baptist Church nih khan dollar 500 kha Matupi a harmi hna ca bak ah kan vun thawh ve an ti lan Khrihfabu bakin dollar 500 an rak thawh ve kan i lawm tuk tinak ah hin kan lunglawmhnak zapei bek nang langhter ṭhan hna usih. Tuzing ah ngaramh pahnih ka tlaih ko hi kan i lawm tuk. Ah, khual santlai na si ve, khual santlai. Yang yang. Siama Meli hi tak na lo te lai ko som te lai. Sama Maili. Sama Maili nih van tuah seh law. Okay. Siseh a ka lawm. Pu Siang Lian Thang dollar 200, Pi Tha Hniang amah hi upa kumkhua upa pah mi si le Mother Day laksawng an ka pek mi te ka van thawh ve kan pasal ṭha hna an liam mi ka lungfak a ka celh lo a ti le Mother's Day laksawng a hmuh mi Pi Tha Hniang nih khan dollar 100 a van thawh ve mah te ka van update kho kan i lawm tuk tinak ah zapei van pek piak hna usih. Sa khual santlai khual santlai alai va na si alai va. Tu yang yang. Pu Siang Lian Thang sinin dollar 200 ma kha se kan zapei van pek piak hna seh. Na foih tuk eh nang cu. Pu Thawng, nang te nang sinin te zeitin tuzan hi khual ṭha santlai na si ve lai ma tlai lo dek. Kei cu an tuahmi vialte kha kai khawm viar la aw tuzan cu. Pa te tu khan tuzan cu khual van si ning law ṭha lai. Khual lak na si ko ne cu khual lak. Dr. Bawi nangmah seh siah cun nangmah cingcing hi kan van in bochan ko la. Se se ka van ka van buai deuh le kan nungak pawl ka ka van kua kho hna lo tu hi phone man ka chawnh pah lengmang kan lia a cheukhat khi a lut kho lo mi khi an um hna le kha ka buan buai ngai le si si kan ka van a tial ka van tial pah lengmang le message rel mi nan van hmuh pah ko hna la si ka van rel ko la ka hin le ram tok cama Reverend Ral Hmung kan Vaurong pastor nih khan dollar 100 kha hi evangelist zong pastor zong kan cawl viar a hau ti ani he tang taktak mi kan dothlennak ah asile pastor le evangelist vei zong nan atu zong hi ngan lo ngan lo bakin nan thawh hau ti deuh kha avan challenge hna tinak si cu le hohmanh i thup kho ti lo tutan hi cu kan dihlak tein kan thawh hau tinak kha van langhter i a cung kan lawm tuk Reverend Ral Hmung a cung kan lawm tuk cucun Pu Van Sui Cung le ani Lungzarh Elin Malawm ni kan hi innpa te an si dor zal 50 Cun Pu Thang Cem Congthia Matupi dirkamnak ca a si. Tu hi Pu Thang Cem nih hin message van ṭialmi cu kan kan pa Pu Ṭial Ling amah zong hi hi tluk in thazaang an chuah an retheihnak vialte hi Congthia khuami nih hin tuzan hi tei man van van ma deuh usih ti dak ah khan a van thaw i bia van cah chih hna Congthia khua pohpoh zak kan a hleice in rak zoh sawh hlah u ti kha hi ka kan pal hna zong hi van dirkamh thazaang van pek hna khi a man hau kha ca kha van thawhmi si kan i lawm tuk cun ka han Pu Dawt Kung Hran Hring an hi ṭang taktak mi si i dawr tu hi 250 a van thawh i tuan deuh ah khan Standard Army caah khan dawr 2000 kha rak thawh cang i a herh ahcun ka van chap rih lai a ti. Syrian army nan kalpi tak cun ka van chap rih lai a ti i asinain belte Syrian army kha ka tlang kan i tar ning khan a awk khi a ṭhat lo caah khan ti khan minung panga ruk hrawnghrang nih khan an thawh le khan kan van ngol chung rih le tutan ah hin rak vei kha mah kha kha ka thawhmi ka rak hman chih ko u law a herh ka thawh ṭhan nan au si ka thawh tar ka thawh ṭhan te la ti le atu hi a herh tuk ka van hmuh caah khan cucun atu tiang zong ah hin a van thawh peng ṭhiamṭhiam tuzan zong ah 250 a van thawh ṭhan hi a thawh ṭhingmi van fan ah khan 2250 khan ka va singa cu kan i lawm tuk tinak ah a hleice kut van meng piak ta rih sih. Pu Dawt Kung Hran Hring a ṭang taktak mi si kan i lawm taktak. Pu Hau Lian Florida ummi Vaurawng zong rak rak ṭhu tawn ve mi ka si. A dawr zakhat. Cun Antonio Renting zan chiar te hrelh lo bak van thawh mi na si. Matupi operation ca hin kan i lawm tuk dawr 50. Hniangkung lamtuk din awk kan ṭha lo a ti le ti atu i ka van kei ka van relmi pawl hi a thawh cia deuh lawngte ai nolh lengmang mi zan chiar ti awk a van in nolh mi lawngte kha deuh khan an si hna. Kan i lawm tuk dollar hniangkung dollar 50. Vanrawm Sang Hakha dollar 50. Ngun Lian Lunghau Matupi operation ca dollar 100. An van thawhmi an a tlau tawn le ai ṭhial tawn le a van thawhmi mah hin ka rel cuahmah mi hi. Ram uk dollar 50, Ṭhamang dollar 50 a van thawh lengmang mi na si. Pu Thawng Hu Hriphi dollar 100 AA phiahnak caah ti si. Cun ka hin Salai Cung Ceu Thawng Vanzang dollar 500 kut van van piak rih si mu. Biakku ngaramh na timi kha Salai Cung Ceu Thawng hi tutan kan dothlennak ah hin pumpak hin cun a tho tam cem top 1, top 2, top 3 ah chung han ai tel dingmi khi si kan dothlennak thazaang chuah cem mi pakhat kan kan mino pakhat si kan i lawm taktak. Ngo Hlu Thang CNA veteran Haltu khua Matupi dollar 50 zan chiar te a van thawhmi si. Reverend Ngun Lian Bawi Hriphi dollar 100. John Bawi Lian Chin Tlangkhua dollar 50. Zan Mang dollar 60. Ngun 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 Pu Kul Lian Hriphi Ngun Ngun min rak lut dollar 50. Tial Hnin Thang Congthia dollar 100. Pi Tin Tin Men Ki Cinkhua dollar 50. Pu Kam Cung family Lungding dollar 100. Cemca Cemca family dollar 200. Ka min rak chim hlah u ti a khua cu chim nga ko lai dah ka ti Hriphi a si dollar 300. Cun Khamh Tin Uk timi Trinity timi khan tuan deuh ah khan kei na min cia khan ka rak ka rak chim lo le Khamh Tin Uk dollar 300 na rak thawhmi kha a lut ko na na tial ning khan a lut lo caah khan phundang khan ka rak update le Khamh Tin Uk kha na thawhmi dollar 300 kha ṭha tein kan rak rak lut ko ti kha van chim ka van duh. Cun Uk Cin Thang family Denver ummi kai nolh peng ko rih lai ti mu dan chiar te van i nolh mi na si dollar 100 kan i lawm taktak. Phaneng Lian Thang Matupi Matupi operation ca Phaneng Lian Thang dollar 100. Cherry Grocery Store Laidor Dallas Texas ummi AA dawinak ding caah tin dollar 200. Thang Bik Hmaikhah AA ṭhawlnak caah dollar 100, Nodi dollar 80, Vancung Thang dollar 100, Hram Cung Tahtlang dollar 100, Van Hup Chuntei Georgia mi dollar 50 van thawh lengmang min a si. Bawi Thawng Hakha Cawbuk Matupi dirkamnak caah dollar 50, Van Thawng Ling dollar 50, Daniel Famcun Khampat dollar 50, Tan Toi Tan Toi ti si dollar 100 van thawh lengmang mi na si. Chan Hei Lian Congthia dollar 50, Si Si Thong oh, Si Thong Cho Hlun oh sorry Sui Thong Leipi khua ti ai than Sui Thong Leipi khua dollar 100 Tial Peng dollar 100 Biak Biak Kung dollar 100 James Ceu Bik Halkha Hakha Khuathar dollar 60 Phun Sang Congthia dollar 50 Sui Len Matupi dollar 60 Reverend Z Hrang Kam dollar 200 ni hi tang taktak mi si pastor Hrang Kam dollar 200 kan lawm tuk Van Tha Cem family Mualkai dollar 100 Dawt Cung Dawt Cung family Hriangkhan dollar 50 Tluang Tluang Za Lian Sialam dollar 100 Dawt Tin Thang Bawi Ling Leitak dollar 50 Lal Hmun dollar 100 John Thalop dollar 50 Siang Kheng Lawt dollar 100 Lian Kio Lian Kio Khau Khau ti ma sing ha Khau ti ai ṭial le ai palh sual tak maw dollar 50 Miriam Hniang Cuai min rak lut mi Lal Sang Lian family ti tu si Miriam Hniang Cuai min rak lut dollar 100 Ram Sang dollar 100 Ngun Uk Salai Ngun Uk Tinam dollar 100 Biak Cin Zokhua Faron dollar 100 Khamh Lian Pu Khamh Lian Khamh Bawi Lian dollar 50 Tlangchuan Moya dollar 50 Phun Sang dollar 50 Lian Thang dollar 50 Steven Steven Hlamuan min rak lutmi Phan Hluah Kar Phaneng dollar 100 Hlauh man hluah min chim kan i palh sual khawh men Hluah Kar Phaneng ti si dollar 100 Ong Cho Langli dollar 50 I Zo Pal Suk dollar 100 Matupi operation caah Hmun Lian dollar 100 Van Ṭha Bawi Thau dollar 100 Duh Ceu Cung Ruakhua dollar 60 kan i lawm tuk kamal ka vial kha min kai palh mi um si le ka van rem ṭhan te la kut bengnak lawmnak van langhter hna usih. Si a thawhmi hi ai nolh lengmang mi pawl kha nan si a tam u cu. Le hawi dang hi tuk khi an i nolh lengmang lio ah a tho rih lomi a mui a kut ni mui zeihmanh a lang rih lomi cu kan tampi ṭhiamṭhiam. Le cu caan tutan hi ai zoh sawh thiam ding kan si ti lo. Biatak tein kan chim lengmang mah le mah mah min i chal caan bak si. Aho he ka dang zoh loin mah le mah identity claim nak caan bak si i kan min fak hi benefit soknak ca lawng maw kan hman la khua le ram chanhchuahnak zawn an hawi dang an thisen a luang cang an nunnak an pek cang an pek cang i kan min hi benefit soknak le ki zemo zemo ca lawng maw kan hman la atu bantuk caan bak ah kan min fak hi kan i chal caan si min an kan sak hnawh chan zong hi kan a thawh rih lomi paohpaoh nih hin na min an saktu nih khan zei ruang zei chuan khan dah na min hin an sak zei min in dah vawlei cung ah na nun ve khua na sak ve le khua na ruah ve ti kha ruah phu ruah caan a si van tho cio ti kha ka van chim chih ca duh ve Lian Za Thang sinin dollar 100 rak lut chap. Kut van pek piak ṭhan ta rih hna usih. Ka lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk Dr. Bawi. Nangmah cung zong kan i lawm. Petu vialte nan cungah kan i lawm. Zan fate i a van thomi a van i nolh cuahmahmi min kan van theihmi hrimhrim nih hin thazaang tampi a kan pek. Kan i lawm taktak. Update ka van tuah ve ta lai. Kan nih Canada lei hi nan, nan cawl lo ngai, kan cawl lo ngai. I nanmah le umnak hmun cio in maw khua khua in maw kuat nan timh ka thei lo. I dothlennak ah thazaang a chuah duh ngaimi cu kan si cio ko hna nain tutan ah hin Canada lei hi hawihna in kan thazaang a der khun. E van i zuam deuh ve usih law a ṭha. Lianpi Thang dollar 100, Darcin dollar 100, Pu Cung Bik Vanvanpa dollar 100, Nuci le Khartawi dollar 150 a si. Khartawi hi Pu Sang Cem i a u kha a si. Ka hin tu bantukin miphun dothlennak ah nihin ni tiang thazaang chuah pengmi an si. Kan i lawm taktak. Canada lei i a pemi hna cungah kan i lawmhnak langhternak kan pe beng hna usih. Kan i lawm taktak. Na lawm ka van peh ve ta la aw. Oh. Tunai ngaram ka tlaihmi uh, Heli Sui kha Mother Day laksawng ka hmuhmi in zakhat ka vun chap ṭhan ti le zaruk ah a tla le ka kan i lawm tuk. Cucun uh, Biakcung sinin khan dollar 50 bungtla rai ding ti a vun ṭial le zeidak sia sullam ka vun thei lo nain a thuk ngai la tiah ka ruah. Tuzing hi ngaram tlaih ka vun i ziak ngai le chankam sinin uico pawl dawinak caah ti le oh sorry si chan ka min a vang lut le a thotu hi Siangkhan khuami Dawt Bik Lian sinin uico pawl dawinak caah ti le dollar 500 ngaram ka tlaih ṭhan Siangkhan khuami Dawt Bik Lian sinin kan i lawm tuk tinak kan lunglawmhnak zapei beng piak ṭhan hna usih kan i lawm kan i lawm tuk. 500 hi cu hmual pin ngai cu pi ngai lam hlat pi ke hei hei cheih khawh. Tuzan cu biakun a song khat colh ko la hi te. Song khat cang la. Vei kha. Oi cang la kai cu. Rak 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 i ready pah cio law. Tuzan nan update cio mi a kanan te kha rak i fonh pah cio law cu zat si timi kha kan van chim pah lai i mipi nih van kan van thei pah hna seh law kan target kan phan man phan lo kan lonh ma lonh lo kan phak lo si ahcun hi chap u hi tiah au khawh si i a tlin ko ah khan cun zan khat ca khan cun a tam lei paoh kha kan kan duh ko nain chap u ti hau lem lo ah khan cun hna ngam ngai chap hna hauh sual ah mu i Khat te ka siseh ena ena par sin dollar 3 van lut chap ve kun van beng piak. Dr. Boy atu tiang na sin lut mi kha zeizat hrawng ha van si hnga tlangpi in Ka van ka van ka van mak lo ri anu dang next ka van chim van update la. Si ka tete kha van than kho pa su la cha Pu Van hi cha ta a fot a foi te la. Alang ma a tlawm te hi zat te a van rel. Sa deuh kum van rau la hi. Pu Van cu cu keimah hmanh mi hmai ka khap lo ka ti ahcun na van ka bet cu si. Mah le mah hna cu i ruah thiam pah ding kan si cu. Chap thluahmah ding. An kan ka ve ko cu teh. Siseh, tuzan ah hika hin kan khual lian dang kan van sawm hna lai i Pu Saya Sang Lian Thang ka van sawm lai. Hi anih hi bochan taktak mi a si i Kawlram chung a rak um lio zongah palik bawi taktak a rak si. Cathiam, mithi hruaitu si. Hi ka US a phak hnu zongah hin anih hi Malaysia kan um lio zongah Regional Committee ah khan biatak tein CNF ah khan ṭan a lami si. I US a phak hnu zongah fimthiamnak sangpi a kai i cucu matu lei kan unau hna le kan miphun ca hin bochan awk tlak taktak pa pakhat si. Amah biachim ding kan van suam lai i amah balte cu tuzan bantuk i bia kan chim cio tikah khan a tawi deuhnak tete kha kan van i zuam i update tete kha kan van duh caah khan Pu Salai Oh, Sia Thang nangmah caan si seh law. Oh. Oh, oh, ka lungawi. He kei hi hmasa chim ka duh cu matu ka si nain Falam suak ka si, Falam tong le Kawl tong kha rawi pah si ding ti kha sim ka duh i Pathian zaangfahnak in kan tong sal i Pu Solomon kha in thei pei maw? Rengkun ah physics in tong kai ka si, physics ka si, oh, in thei ning ka ti. Lungawi. Kei hi chim le cu 88 lai kha kan nih Pu Ngaisak te Lian Hmung Sakong te kha khi Chin National League for Democracy tiin party kan rak tuah i ka chim duhnak cu khalai ah khi cu Leonard Kaing deuh kha zum kan zum lo deuh a si. Te party ne ngan yin kha kan tuah kan kan neh pe maw ti kha a si. Cu hnu ah kha cu hnu ah kha A lang lo e. Oh oh oh. Lang si lo ṭha. A lang lo maw? Oh a lang cang ka lawm. Nga pun nga pun. Cio vik na pit ti. Okay. Si canu ka cu a hi sit ana sin do do ra lang ka cu sit tu nya thiam atul ti kha a karak thei sali canu kha a police academy ah masa bik hi a memiu ah masa bik hi pawl kha ka rak tel i kan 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 Chinmi chung ah cu hmasa bik aa ye tek tu kan ti cu mu kum thlali thla thlali kai pawl kha ka rak si. Aa pasin le se tong ka si pasin le se tong cu nami chi kan si khalai kha aa DSC aa somli pruk in kha kan ni kha aa in rak le le la yang ate le cu ye te tu kha computer kan hmang kan hmang thei i khatik lai defend te tu kha computer an hmang thei ri lo ka chim duhnak cu khalai kha kan nih kha hi Australia in bawmnak in ye te tu kha computer hman thiam kan si ti kha malte ka sim ka duh si ti tunai khi Pu Mawi na sim vek in kha kan zaangfahnak in thong hnih in thong hnih kum thum tiang khi kawtong le sek ah kan muk rak ṭuan i khalai ah kha Pathian zaangfahnak in kan tai mu khal kha Pu Hom ngai si. Cun ye mu khal kha kan kan Chinmi si hrang ah kha kan Chinmi khalai kha tholai hi matan aya kawtong le sek in a feh mi bak hi thong kul lai an si. Ka chim na thiam pe maw? Rengkun in kawtong le sek in khi Malaysia lan pawl kha thong thong kul lai an si. Chim duhnak cu Pathian Pathian nih program si. Khalai kha kawtong le sek ah kan mu ka si. Ah keimah um rong ka si lo nan Pathian zaangfahnak in kan kan Chinmi pawl kha khi all tein khalai kha cu passport mu lu bu ti pawl kha khi Rangoon ah zing in an an thok i Kawtong ah nai thlikhat an thleng. Tinu kha Ranong ti an khi a thazing cu Malaysia Kuala Lumpur phan thlambak an an phan thei kha khalai kan si. Kan chim duhnak cu Pathian a program si. I khi Kawtong le sakhan mu ka rak tuan i ka ka kan kan Chinmi hrang kal kha tampi a thanen rak tampi rak um Pathian zaangfahnak in. Asi atu ni malte sim ka duhnak cu Rengkun tlawng kan kai lai ah Salai Tawna nih simmi pakhat kha ka sim ding i malte kha tuni kha si ding i hmai thazing ah dam ding in rasa le tampi hi Yakhain pawl kong kha tampi sim a tul tampi um lai ti kha si tuni kha tu tunai kan Pu Mawi nih sim veng a tuai do in a ti Salai Tawna nih a simmi cu Kawltong Kawltong malte kan hmang le cu kita pinya kha ti yang ma a thilumi pakhat kha baba mata te re lu tiau ku tinya raka hi matau ta khau a thiam mi pawl kha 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 zir laka yang ma thiam lo mi bak tungya bak kha a zir kha tha deuh ti ka chim kan thei thiam pe maw ka chim tu nak cu a hi kan nau le pawl kha a ana cu sinan Sitpinya kha kan kan sim ko ding maw pu pu Solomon a a ana cu sinan khi thaten thiam ho ha loin thaten thiam ho loin ral an an kap tikah kha kha piatana kha atu atu khi piatana pawl kha umi chain of chain of command te pawl kha piatana tampi kan nei cu ruang kha atu khen ni kan kan piatana hi a a suak ram pakhat si ti kha keimah pakhat rawlnak ka sim duh mi si ka sim duhnak cu a kan wale pawl nih a khi sinan sin tohlan ye an tuah mi cu tampi a tha sinan thaten sit pinya kha a chikan cha cha an rak thiam lo tu ka kha a cuno chain of command ti kha a meina khan hmuh ti pawl kha tampi a piathana kan rak nei kanmah tu khi battalion 2 kan wale pawl kha cu thaten ka chim cu thaten cu chim chim ringring a si chim duhnak cu a chi khan taktak ka kan thiam loin khi ti ka chim duhnak cu khi biuha mu ti pawl tama mu pawl tuan tuan kha cu kei cu a dik lo ka ti ka ka khi tak tak takpi ka chim mi si bap ka chim duhnak cu a thi khan pakhat ka chim ding. khi ukthok ti lusin kan ti ning ti ra ra ralkap ah to song kan ti jengkel head um si kan sim ding maw picket ti um i cunuah berry head ti um ka pathum ka sim duhmi kha maw a chi khan kan thiam lo nak kha si a taktak hi cu jengkel head ti hi cu si sin yi sitan si tikah a hmang a si cunuah picket ti hi cu ayasi pawl ta si Cunuah Berry Head ti kha a timai khi Pu Solomon nama khal ve kha da pung sung nam hang da mi kha an the ko ding. Cunuah Pu Pu Thet ni ve kha ni da pung sung a hmang. Cunuah kan kan Rakhine pa Thumin nai ne khal ve kha vi a hmang. Sinan taktak a cu Berry Head ti hi khi ya si lo pawl ta lusin a si. Sim na thei thiam maw? Cu hnuah ticket ti hi cu ticket uktu ti kha aya si pawl ta a si ti kha kan thei lo tikah hrekhat kha aya si pawl nih kha kha ticket khi beri het pawl kha kan hmang. Ka chim duhnak cu ka kha kha affect ka si. Ci kan tha ten kan kan thei lo in kha khi khi kan kan a hmai ah kan feh tikah kha au se luat pawl tampi um ti kha sim ka duh ti cu ruangah kha atu atu kan kan piatana khal kha tha te a kan chia chia cun amin che che lela tul ding ti kha malte sim ka duh i ka chim duhnak cu o e e ne hi a kanmah Chinmi pawl hi bawm atu a duh taktak le cu si cunai khi kan nung uh, kan nung zarh hnih hrawng ka kha Pu Mawi thon kan chim i Pu Mawi nih a timi cu e e nih kan nih hi sirna taktak in in bawm duh le cu seni te cia in hi uh, step by step kan nih cu Chinland Council kan nei uh, kakui vun chi thana kan nei tin kha a level tin kha uh, a se toi loin uh, lan cu lan cia in kha uh, tam ha tit kha a set tui ranga kha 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 a tha lo ti kha pu Mawi nih sim ke kha ka thau khan ka chim duhnak cu a pian han le za mu cuna current conduct ti kha umi kha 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 a chaw in kha kha in e ni kha kan matu ram chung hna ton hranga hi te tanai kan nei ti ka sim ka duh hi e hi angya ti ta khal kha a tel cun ka thin a khal khal a um cun wa thin ngi nong kha e miau pai pai ngi nong kha kha a tel te kan mu sinan khalai khu chu a pian hlan le ta mu level in a hna tuan sinan kan Chin mi pawl hi ne na hna tuan tikah kha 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 code and conduct a pian le ta mu kha a an nei loin hi lan chu lan chen phiat lan hna tuan ti kha sim ka duh ka chim duhnak cu malte ka chim duhnak cu tlawng kan kai Rangoon kan kai lai kha hi Yakhain pawl hi tampi rualpi kan nei sinan Yakhain pawl nih kan nih Chinmi pawl hi in nautat deuh khatok khatok ah po si se maw ti kha ka hmu hi cunua kan Chinmi pawl Yakhain ram i ummi kan kan Chin miphun khal hi an rak santlai deuh lo ti kha ka hmu kan simnak kan nan thiam thei nan thei thiam pe maw ka thei lo cu ruangah kha Chinmi popo hi Yakhain ram i ummi Chin pawl thon kha khi in in ta sunin khi Kawltong cu American hneing hneing khi an ti pe in zo in zo nak kha khi khi adang khi an ti pe in an hneing tuk ti kha ka hmu ka chim duhnak cu Yakhai ni hi tamain te show ah kan nih Chin pawl hi in li sa lo ti kha chim ka duhnak si cu hrangah kha atu hna tuan dan kha kha timai si nau nau phe lan chong ni lan kan ti pe chu mo lan chu lan cha ni lan te hna tuan hrangah tu pe tanai kan tong mi si cu hrangah tu ni chim chim ka duh mi chu yang khal si se kan ni ni hi Yakhai mong ti khal hi tampi a sim ko chu a tha lo ka ti atu lai hi ti chu amin che chen kan zo ding i Yakhai ni khal kha kan ni Chinland Council a suya level in in li sa in ka yatin yan tin da na ka ton thil hai ဘလို့ပြန်ပြီးတော့အစိုးရ level ကန်တိပေစမော level တူတူတန်တင်နာနာကန်တွန်ထိုင် thei sal pei ti kha tuni kan sui ni ro le tha ding ka ti. Cun Jakhai moti deuh kha kan chim kal kha kan kan anasin anasin tolan yi khal khat a thi khai ka ti. Cu rangah tuni sim ka duh mi cu oh oh tuni sim duh mi cu Jakhai kha kin kan khi sina sin tolan yi khal kha kan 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 tuan tikah amin che che in tunua tunai Pu Solomon in a chim vekin meta te ah si khan kha kan tuan le cu hilak in hilak hi tha deuh kha nilan kan ong min deuh ding ti kha malte sim ku du kalung oi. Hmm. Tha tuk a se tu zan hi kan caan a van i det khot ca khan tawite ka ti nak ka si. Kha vial na van kan chim khoi a thai. Zan fate kan thut ri ko lai ca khan a hmailei ah caan tampi na van kan pek ṭhan te lai i kan i ruahchan kan i lawm. I Oh, tam tampi kan nei lai. Khi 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 chung kha. Si hmai tampi si caan tampi. Lungoi lungoi. Te kan van in sawm ṭhan te lai. Kan i lawm taktak. I si ahohmanh nih thil kan tuah tikah huatnak in thil kan tuah lo i i a biapi mi cu siapathang e pawl kha phone hei chawn hna u law rak ṭum u law ṭha tein rak tlung cang u ti hei thawng hei thanh hna hau an an um peng ahcun vei ah kah can hau cu ti ra hlah u ti an rat lengmang an kah can hau cu phomh lengmang ding si cu khei ti huatnak si lo kha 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 van si lo siseh kan i lawm tuk asiah cun a caan hika hin caan tawite a bia kan van ngai ṭhan ta lai hika hin a ka kawipa cemca ka van in sawm lai i caan tawite caan van hmang ta lo cu khawh cun update tuah ding kan van tuah hlan ah pumon kan van sawm ṭhan lai. Hello, ka lawm Pu Mawi. Nan dihlak cungah hika i vaurawng zunthil i a ṭhumi nan dihlak cungah cun hnu ah Pu Solomon cung zongah siseh nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak ka nei. Kei hi B B6 lei ka si i biachim lairel hi ka thiam lo taktak ruangah khin a hlan hihi kum thong hnih le kum khat dothlennak a rak thawk ka lio ah khan khi Dr. Bawi nih zei bia dah rak chim ti cun kha lung a fakmi pohpoh rak chuak u kha phaisa rak khol u meithal kan cawk lai tiah a rak au tikah he chet kan rak tel ka rak tel ve amah nih cu an thei lai lo Pu Ngun Tling le Pu Ngun Tlung he khin tam deuh kan i chawnh biak mi si i khati khan Pu Ngun Cung le vei kha Pu Cung te he khan tam deuh kan i chawnh biak mi si i khakha nihin ni tiang Chinland Club ahcun hin ka umnak cu New York si i biachim lairel ka thiam deuh lo i maw rak kan theih thiam piak ko law atu ka umnak hi New York a si Chinland Club lei ngunkheng ka si i ka sinain atu kum thong hnih le kum li kum 20 le kum li ahcun cutluk pi ngaingai in khi Chinland Club lei kha ka cawlcang deuh ti lo zei ruangah ti cun atu kannih bisik lei hi kan tualnak hi ahohmanh nih an kan theihpiak lo i hitihin online tete ah hin vaurawng hmang in chimhphuannak tete can ṭha hi nan kan pekmi cung hrimhrim hi lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i atu bisik lei i a tam deuh cu an chim dih ngat cang sinain pakhat tete a van tangmi kum thong hnih le kum 23 lio mah thla i an kan tuah tomi hna mah tete hi cu van chimh phuan lo ahcun ka siaherh ngai taktak i mah ruang khan mah lio i i chawnhbiaknak caah tiin mipi caah wifi kan van cawkpiakmi hna cung zong in nihin Tayin tit ai timi pawl nih cu wifi committee kha an tlaih hna i kan i chawnhbiak tik ah khin khakha an duh lo ruangah si lai ci cong a cong an pia an tlaih hna i chokpok chokpok ah khin nai 24 an an thlak hna cu hnu khan cingdan voihra voihra cio an tuk hna khakha nian nih kan hawile nih an chimmi kha cu ralkap kan van dit ka i an tukmi hna si. Cu hnu khan atu hi cu kum thong hnih le kum 20 le kum thum lio in an kan hrem hna cang, an kan tuk hna cang. Ti duhnak cu zei ruangah ti cun nihin ah kannih Aldak Tawngyo chung i tlang cung i a ummi ai khua pawl i kan kan tual kan tualnak hi ahohmanh nih an kan theihpi hna lo i kanmah tein kan tual kan tual kan tual i atu cu bisik in kan rak dilhnak kha si i cu ruangah bisik in kan rak dilhmi hi kan zoh ahcun mino cu tluk kan um lo. Zei ruangah ticun bisik in a rak dilhmi pawl hi upa lawng deuh kan si. An lo an lo le an hlam an kal tak i bisik ah khin ah hi bantuk i ralhrang kan doh kan ti lio ah mah le mah ralhrang bantuk in kan simi hi kan lung a fak ko ee an ti i cu ruang khan an rak chuak i i hitihin bisik i kan rak dilhnak kha si. Cu ruangah ka chim duhmi cu nihin Matupi lei Matupi a hlan lio ka tein Vaurawng zong ah khin voi khat hi Matu holh in au dingah tlang au dingah an kan sawm bal. Sinain Matu holh in rak au lo an ti tikah Matu hi kan holh a tam liangluang hi kan Chin ram chungah Matu tluk in holh a tammi hi a um lai lo ka ti. Cu tikah khin kan holh a tam liangluang tikah Matu holh in rak chim ti tikah zei holh in zei Matu holh in dah ka chim lai ti hi ka fiang lo. Cu hnu ah Chinland Club zong ah khan kha tlang rak au ve nang zong hika member na si ve ti an au hna an au le an sawm lengmang hna. Sinain ah Matu holh in cu zei holh in ka chim lai ding hi ka thei lo mah ruang khan zei khom paoh si ah Lai holh tein chim u law Kawl holh tein chim u law thazaang an hun kan rak pek hna lai tiah khan ka rak chim hna i mah ruang khan zei online zongah ka rak lang bal lonak si i an hnu lei khi tual cu kan tual taktak ka he phuan i chim hi cu mu kan lung a fak mi hi a dam taktak cu sinain kan ka he le kan phuan kho fawn lo kan chim kho fawn lo tik i kan tualmi hi a fak taktak nihin ni tiang zing ka tho zing ka tho ka lung a fak chun ah rian ka tuan ka din chan ah niu ka zoh ka lung a fak zanlei ka it lai ti niu ka ngai ka lung a fak ka lung a fahnak hi nihin ni tiang si i cu ruangah Ah, ka Chin miphun hawi hna nihin ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu ah pastor pawl nan si ah a tam deuh cu ah khi Myokpain lei hi cu Pathian rianṭuan ai timi pawl kha cu aho paoh nan i tel dih ngawt ti hi ka theih ko. Asinain kannih Matu lei chim ka duhmi cu nihin ni tiang hitihin bia kan chim zongah khin Facebook le vei khi ah keimah he ka sain lo ti phun he khin nan va um thul i an va ngai lo i mah ruang hin zeitluk vau ruangah kan chim zeitluk Chinland Club ah kan chim zongah khin an ngai lo mi hi a poi taktak khi si an ngai lo ruangah khin zeihmanh an i theih tel lo Cu ruangah khakha dawtnak ka neih a ti i nihin ah kan ram le miphun caah aa nun thap in rian an ṭuan i thawngpang chia kan van theih tik ahcun mihnem taktak bantuk phunphai in a va um tel i aw kan lung a fak ve ti thla va cam piak thulh kan hmang. Khakha kan ning a zak awk hrimhrim si. Cu ruangah dawtnak kan neihmi hi dawtnak timi hi Pathian sinin a rami si. Cu dawtnak cu Pathian a si. Pathian pekmi dawtnak in kan miphun le kan ram kan dawt awk a si. A hlan lio ahcun kei zong zeihmanh ka rak thei lo. Hi uh, ka ngakchia lio cun CNA rak luh ding kha ka rak timh. Asinain uh, ka luh ahcun khi thokhlain ye bantuk phunphai khi ka tuah a ngah lai maw ti ka rak hal hna tikah ah khakha cu na duh ning in a ngah lo an ti hna ruang khan ka rak lut ve lo. Mah kha si zei ngan ye le tawhlan ye zong zeihmanh ka thei ve lo. Asinain nihin kan ram dothlennak hitin a rak thok vau pau dothlennak a rak thok in kan lung a fak cio bantukin nihin ah kan tho cio i nihin ah kan cawlcang cio. Tu tayin tit i AA pawl an rak ratnak zong hi Chin Brother ai timi pawl thawngin a si lo ti ka hmuh kei nih cun tayin tit pawl i an rian ṭuannak thawng ah a si. Zei ruangah cun ralhrang bantuk in atu tiang rian an ṭuan. A hram thok ka in ka rak tel peng i AA an bochan dan le AA au ding i an i timtuah meeting voi tam tuk kan tuah tik zongah khi kan i dohkalh lengmang kha tluk tiang a si i nihin ah AA an rak phannak zong hi kan khuami i tayin tit pawl kha an si i cu hnu ah atu hi zeitin an tuah ti cun ni an ti ni ah khua lei kan i chawnhbiak thawngpang dik a si ma kha kali a si lo i AA pawl eidin caah ti i innchungkhar pakhat ah thong 30 le thong nga cio an kholh hna ti si. An kholh hna i AA pawl nih tihang meh cawknak dingah tiah an kholh hna. Zei ruangah kan mipi hi an cawlcang kho lo ti cun meithal put in hi kong ka chim tikah khin ka ngakchia lio i Japan cat ka ti i video ah ka zoh lengmang hi ka mitthlam ah cuang lengmang. Meithal put in an chingchok hna Kawl Kawl holh kan hlan ahcun an chingchok hna lengmang ruangah ahohman ka ang kho loin an an tual. Atu kan khua chung zong an tual rih ko. Zeitik tiang dah an tual lai ti hi kan hngalh lo. Cu ruangah nihin ah ka miphun hawi hna nan lungfak seh Vaurawng zong nih lungfak ngai in zan fatin an au an khuang. Khakha an lungfah ruang a si. Kan lungfahnak hi letṭuih kan rianṭuannak in langter usih. Cu hnuah upa pastor a ṭuanmi pawl nan siah nan lung kan lungfak ceunak hi khoika a rak chuak dawtnak in a rak chuak. Kan Bible chungah zeidah kan hmuh ti cun John chapter 10 val 10 chungah zeidah kan hmuh? Mifil cu fil duh le hrawh duh ah a ra si ti. Jesuh Khrih nih kei cu mi vialte nun duh dim an hmuhnak dingah ka ra ti. Mifil cu hi hi zawn te ah zeidah van chim ka duh cun mifil cu fil duh le hrawh duh ah a ra ti hi nihin ah AA kan ram chungah a rak luhmi hi AA cu Khrihfa an si lo. Anmah umnak ah khin um u sehlaw zeihmanh a rak chuak lai lo. Khrihfa an si lo. Khuachia biakmi an si. Khuachia biakmi an si ruangah nihin ah kannih cu Khrihfami cu Pathian a nungmi bia a biakmi kan si. Cu ruangah zeitin annih nih cun zeidah an ruah ti cun hrawh le thah le mah le mah i thah tel dingah kan ram chungah an rak luh ti kha mipi theih hna usih. Cu ruangah nihin ah hmasa bik zong an chim cang. AA ei le din caah nihin tiang a thomi an um. Nihin tajin tit i thopoh a ṭuanmi pawl hi zong hi zei bantuk minung dah an si ti cun a hramthok te ah pakhat in kan rak dil ti i me kan rak zuk Kawl holh in ti cun vote kan rak thlak i kha hitin siseh mu kan ti i vote kan rak thlak i vote a sungmi pawl mi tlawm tete kha Min Aung Hlaing bantuk Min Aung Hlaing nih vote a sung i ana a ting bantuk in vote a sungmi tete kha an i khawmh i Tawhlan ye chungah dothlennak ah voi khat man a tel lomi pawl kha an si yung hna i kha pawl kha nihin ah tayin tit a support mi pawl kha an si. Fiang ten ka theih dih hna. Zei ruangah ti cun kei ramdang ummi kan khua mi kan khua caah chairman zong an kan tuah khua lei zongah he chet kan i chawnh piak tarin hman a ṭhami a hmanmi thil hi ka theih lengmang ruangah khan ka chimmi si ka chim ngammi si ka chimmi hi ṭawan zong ka lak khawh i cu ruangah miphun hawi hna miphun dawt taktak i ram dawt taktak ning nan si ahcun nun thap nan duh ahcun miphun nih a telnak kan ram le miphun caah nun nan thap dingah hika in kan forhfial hna. Kan ralkap pawl nihin i kan nau le kan fa le nan siah aho ca dah nun nan thap lai ti hi fiang tein i ruat u law nun thap zong kei nih cun zeidah ka ti thih ṭha le thih chia in kei cu ka chim ko. Zei ruangah ti cun hi bantuk lio caan hi cu miphun caah maw nun na thap lai i aho caah dah nun na thap lai ti kha Satan cu hmasa ka chim bantuk Satan cu hrawh le thah duh ah a ra i cu ruangah khin atu ahodah a ra kan ram ah khakha kan nau le kan fale dothlennak a tuah cuahmah mi kha tha tein i ruat u ti kha chim ka duh i saupi chim ka duh ko nain a caan hi tawite mi tampi kan si ve tikah a caan hi a zat lo lai lo ruangah khan hi vial in siseh law nan cungah tampi lunglawmnak ka nei ka lawm. Kan i lawm tuk. A cem kan ti ko lai. Ni hawikom ṭhing kan si hna i. Ah, ni lawm taktak fiang pup in thil sining hi nan van chim thluahmah i a ṭha. Matupi lei kan unau supporter pawl nan ṭan ning kan zoh tikah kan tha nuam i thazaang kan nei. I zan fa tein bia chim lo zongah nan ṭhu ko lai tiah kan ti hna i e nan ti zan fate bia chim lo zong nan ṭhu i khakha nan tutan operation hi nanmah dirhmun in thazaang a la cemtu ding a ṭang cemtu ding nan sinak kha nan langhter khawh peng i upatnak kan in pek tuk hna kan in pek tuk hna nan cungah kan i lawm tuk ṭang kan ṭang thluahmah lai kan ṭan ṭuan ṭi lai asiahcun uh, tu hi suimilam pahra le ti si cang i caan saupi kan nei ti lo le caan tawite chungah lim khawh kan i zuam lai i uh, hi ka hin kan pastor pa zong a rak ṭhu i pastor pa David hi a donghnak lei tu ah thlacam pah in donghnak biacah kan han lawmhnak bia kan chimter te lai i atu cu Pu Pu Ṭial Ling kha na siaherhmi te um si ahcun uh, biacah a donghnak lei ah van kan neih ta uh, na van van chim ta law cu khawh cun Pu Mon kan van sawm lai. Eh, eh ka lawm. Uh, uh, ko nan thei maw? Kan thei kan thei. Eh, uh, a tampi ka chim ti ai lo. Uh, zei khom si ah thaizing bantuk tuzan bantuk in kan i ton hi a ṭha le Vaurawng nan cung zong ah lawmhnak tampi kan nei. Tuzan i pechantu vialte nan cung zong ah lawmhnak tampi kan nei. Le kan ram hin miphun dang hi chuak hna seh timi hi kan ralrin a si ko timi kha donghnak ah chim ka duh. Zeite chuan an chuah zongah kuanzen pakhat hmanh puah loin an chuah kha kan duh chinchin. A si khawh lo ahcun hman a hau lai. Atu cu kan hman cang. Hi bu ah hin, hi bu ah hin, hi hi lawng hi option si lo. Atu kan pastor te in chim bantuk khan option dang zong hman ding hi uh, kan upa te nih an timhlamh ko timi te kha tawi fiannak in chim ka duhmi a si. Ka lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. Tuzaan ah kan pap nih na van kan telpi kan i lawm. Asiahcun Pu Mon nangmah ka van in sawm lai le cu khawh cun update kan van tuah lai le kan van fonh lai le cu khawh cun Pastor David nih donghnak ah lawmhnak biachim in thlacamnak he caan a kan dongh pi te lai mu. Siseh ka lawm. Atu bantukin hi dothlennak ah kanmah Chin miphun a bik in Matupi lei kan u kan nau hna an aw aan le an mui kan hmuh tikah tampi thazaang kan la i kan tha a karh i lawmhnak zong tampi kan nei ti kha vun chim ka duh. Cu pinah atu lio te hi Taingen lei siseh Kennedy tlang kha kan lak cang. Atu hi Taingen he i chuat thluahmah a si. Cu bantuk Matupi lei ah a si. Khakha si tikah ral hi kaa hnih ah a bik in kan tuk lio si i tuzaan zan caan i a rak chuah komi hna nan chuahmi vialte kan vun ngaih tikah hi a tam a tam hringhran. Nan lungthin taktak tein hi Madadi laksawng te hna nan vun ka hin nan vun raltuknak nan vun hman mi ti kan theih tikah khattale ah kan ngaih hna a chia. Kan i lawmh tuknak ah le kan lungthawn tuknak le kan lungsi tuknak ah kan ngaih hna a chia. Khakha si caah atu hi a biapi lio pi caan si ko. Khattelei ah hi ramleng in CBC USA Youth Department mino hna nih hika hmun ah minung 19 bak an ra. Cun uh, CY, CYO in North lei in hika an rak ra. An kan zoh dih. Mino hna an tha tho. An lungkuai, an lungkek. Khakha an va kir ṭhan. Mai a rak thlahtu Khrihfabu le an nu le an pa cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Atu zongah neck training ca atu hi mino tampi an rak phan thluahmah. Lawmh awk ngai si. Ramchung mino an ra hna. Atu i hehchet te an i timhtuah tikah khan kan rian hi a tam ko. Peh ding hi a tam ko. Mah ca cu nihin ni ah hin atu Mizoram, Aizawl siseh, Lawngtlai siseh, Saiha lei hna Khrihfabu he hika i khua sami hna he chet tiah an rak thawh ve cio tawng ti kha kan theih tikah kan i lawm taktak. Nunnak cu kan pek ko lai. Hnu ah kan tolh ti lai lo. Miphun ral a biapi taktakmi kan tu. Miphun ral lawng si lo. Nihin ni ah kan ram chung ummi miphun dang hriamtlai cu dawi ding kha kan i tim pengmi si ko caah a phun phun in hi ral teinak hnga ding ah le hi ral he kalṭi khawhnak hnga ding ah phuntling kan cawlcang ko i hika in rian ngeitu nih dawtnak in kan auh lengmang ko hna. Dawtnak in kan sawm lengmang ko hna. Dawtnak in innka kaupi kan on i miphun le ram caah hin zei kan ti hnga ṭuan ṭi usih ti kha kan sawm peng hna. Kan sawm hna lo si lo, kan sawm peng ko hna. Aa sawm khawh, aa kal khawh ti ahcun Chin miphun cu cabuai cungah bia i ruah ahcun keimah i ka experience rian ning ahcun ṭha tein a kal ti kho ko. Amah vete atu nai kan unau pa chim bantukin an duh ti lo i hrokhrawl phun in an kal cang ah khan cun ti awk ṭha ti lo. Caan hi ral kan nammi pi hi Kawl ralhrangpi Satan ralpi kan doh lio cungah makai a karlak i ai tetmi aho miphun an si zong kan u kan nau kan si zong makha cu a kal thluahmah te ko lai. Thla tu cam ko hna usih. Cat lo te thlacam hi ral teinak bak si ko. Ram kip ah pastor te nubu te ram chungah pastor nubu cat lo te thla an cam, rawl ul in thla an cam. Kha vialte an thlacamnak kha ni ni ral a tumi hna caah mitmuh kuttong in Pathian nih an kan khamh. Pathian nih an kan kalpi. Pathian nih hiti an kan bawmh ko timi tatte khan ding a tam caah zei kan ti hnga thlacam nun zong thlacam piak zong a rak biapi tuk i rawl ulh khawh chung tein heh tiah thla rak kan cam piak rih tuah u. Cabe bantuk atu mino hna tampi an rak lut thluahmah cungah rian a ṭuanmi a tam caah ramchung ramleng nan ngeihchiah nan chawva vialte kha hi ral hi kuan khat te ka pekmi zong hi ral ka tu ve timi lungthin te he hmunkhat te ah atu cu ṭanṭi lio caan a biapi tukmi caan a si. Heh chet tiah hacang rial in nu tawn loin i hne ko hna usih law a nungmi Pathian tlaih bu tein dawtnak in hi ral zong kan ti ko lai ti kha chim buin ka bia ka dongter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, Pumon. Kan i lawm taktak. A rak kan zohtu mipi chungin biahal ding tete kha nan siaherhmi te zong cu a um lai. Asinain caan nih a kan nguh lo caah tuzaan ah kan pale le kan hawile kan rianṭuan ṭimi hna nih an kan chimh an kan ruahmi hi zapi kan theih dingmi le tulio kan dirhmun ah a herh bikmi lawngte an si ko caah khan biahalnak tete kha ahohmanh kan in lakpiak kho hna lo. A ruah zia rak kan thiam u. Rianṭuan a si. Rianṭuan pa ahcun sarem ning duh paoh kal awk ṭha lo. Rian nih a kan pek ning kan kal a hau. I update kan van tuah lai. Update van tuah pa u law biak ku hoi hlan ah. Hello. Ah palmi ka van rem hmasa ta la le. Ah Lydia Tlem in ka thanmi dollar 50 kha Tlangte khuami Pu Lian Hu sinin a rak si lai mah khate kha ka vun remh ta hmasa. Mah cucun uh, David Paul Thang Ngalang khuami Matupi uh, Maha Thu caah tiah dollar 50 Ban Thawng sinin dollar 50 Lin Thang sinin dollar 100 Ruakhua Biak Cung Lian sinin dollar 200 Cun thi co eng cowin ti sile nan min rel kan i palh pah te men la amah sinin dollar 100 cun Sakta khuami Buallian Uk family sinin dollar 100 mah vial kha kei nih update ka van neih khawh tawk si kan i lawm tuk tina kan lunglawmhnak zapei bek bun lakter hna usih kan i lawm kan i lawm. Kan i lawm tuk e. Van peh thluahmah ho thlah peh lai. Keimah seh. Min min chim lo in dollar 100 cun nu Tial Cin Tlangkhua Melbourne dollar 100 Pu Thawng Bil Hmaikha Adelaide dollar 100 le Aunty Fam nih Pumon caah dollar 100 a ti i Pumon ka van kuat colh lai Aunty Fam salai an kuatu kha an dihlak caah kut benghnak he Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. I tuzaan caan ah keimah sini a chuakmi hi a zapi tein 8300. Eh, 8300. Mm. A pia khat zong hlei lo. Ka hleiter lo. Ah. Ke tha tuk, kan i lawm tuk. Kha midang te hodah Sam Meli kha a nei maw? Keimah i kha biakku nih khan van fonh chih sehlaw amah ta he khan group ah khan. Eh. Update ding sin na van nei ti lo. Season Dr. Boy nangmah update kan van hngak rih lai. Do, siseh, cia van lut chap mi kha Romeo Van Lian Thawng an thawh lengmang mi si dollar 50 Benjamin Za Thang Congthia dollar 100 Pu Van Kam Hakha Khuathar uh, Matupi dirkamnak caah dollar 50 Pu Van Kam te chung hi Vaurawng ah hin voikhat hmanh hrelh bak lo tu tiang an i nolh i kan au tlang kan au mi chungah hin an i nolh caan hi tampi. Cucun voikhat hmanh an hrelh bal a hrelh bal lomi Ong zong an rak poh bal le biakku le bang cu iPhone 15 ma si lo mu cu 14 ma 15 hme mak bak zong kha an poh mi zong kha amah kha an hlut le hi vaurawng thazang kan petu taktak an si kan i lawm tuk. Khin Thun Khin Thun sin dollar 60 Biak Tin Kham Buanlung sinin dollar 100 Su Naing Lungtum sin dollar 50 Hrang El Bawi ti si Hrang Lian Bawi si theo lai dollar 200 Ana par ka ka thanh cang 300 simi ka cu ve kha kha tutiang a van chap mi cu si kutbengnak lawmhnak langhter hna usih. Le keimah sin a van lut mi kha ka van fund tikah khan 7030 si ke ka van fund mu kha kut beng hna usih. Zeizah eh, Dr. Boy? 7030. 7030. Hmm. Kha 3200. Biakku 3200. Ah, 10000 ci tling diam. Pu Van le bang kha tam tuk cang kha tu kha. Kei kei hi 450. Hmm. A der cem cu ka si lo. A tlawm cem tu ka si. Canada le Canada le nau nau kan lengmang hna le tlawmpal te cu an ṭan deuh hau ko ti hi vei chim ka duh ko. Ah, Nau kan nau kan lengmang hna le bia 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 vei van ti pah hna le ṭha. Canada cu kan Nu nih chahra pawl ve mi. Kan cozah tu nih kan liam piak te ko seh ti phun kan um ko rua he. Nu nih chahra pawl ve mi. Ziah, cutin an um. Zei paoh hi cozah nih a kan liam piak dih la sizung kan um a zei paoh siang kai zong ah sizung um zong ah cozah kan rinh ko hi tu zong hi. Boy, kha bak kha ka van chim duhmi si. Malaysian refugee kan rak sok lio ke rak chim bak mi si. Benefit soknak ah nan min fak hi nan hman bantukin dothlennak ca hin nan min fak hman hau te lai ka rak ti bak mi si. Cucaah cun benefit soknak lawng i ka lei ah benefit phun phun ka han ramdang dothlennak an tuah ciami ah an thisen rak luang ve an nunnak an rak pek ve. Cu ram ah kan hong phan i ram ṭha kan ti i khakha kan min fak bak kha heh kan ṭial. Kan miphun dothlennak ca an min a ṭial lomi an tam tuk rih aw. Khakha zuah hna hlah. Rak zuah hna hlah ti kha kan cah duh. Vai ah siseh thla thla va lungsau te tun ka van hngak ve ko hna la. Vai krong lei kan pa le CC zong cu tu tiang cun lungsau ve ko cu kei zong ka lungsau ve ko lai. Ri in takhan cun seh la tu dan kan hmuhmi hi a tlangpi in keimah ka nan in cun 17,000 leng deuh hrawng te kan hmuh mu. US dollar in ka van tuak dih tlangpi sawsawh in tuzan kan hmuhmi 17,000 zan khat ah kan target hi 10,000 kan ti i zahan zan zong kha 17,000 tluk hrawng kan hmuh zan khat kha 20,000 hrawng kan hmuh i atu tiang kan hmuhmi hi 90,000 cu a phan ko Lai mu kha pei beng si. Kua. Cu ka ruahnak liang tam me. Oh, zahan zan tia khan tia tla pi phone thong som sari le thong a ka ti tu thong hei sari hei fat ko cu. Soda soda nih run tuk sual maw ma cu? Ah. Hoi kharnak update pakhat van tuah ning nan bilai laka. Hripi khuami Pu Ceu Peng sinin dollar 100 mah kha kha thong sawm kua kan tlin lawmhnak ca he zapei thang tim peng piak hna usih. Kan i lawm tuk. Ka palh si ahcun bank tlai pawl i cawi bel te u. A than ka palh ahcun mu nan cawi ti la ka than zat po han. Si kan dollar he khat to le Canada dollar le Australia dollar he khat lo tikah a cian pi khan ka van tuak sawsawh ko ka thluak in le a tlangpi a tlawm lei deuh khan ka hei tuak ve ko le ka cawi belh tuk ding cu ka zum lem lo. I thong sawm kua ka cu si ko lai. I kan i cawi belh si le liam te ko neo. Kan siseh. Se kan i lawm tuk. Tampi kan hmuh zan fate atu i kan i Matupi operation kan dih hlan lo, teinak kan hmuh hlan lo. AA pawl thlang lei an, an ram i paleu khi an va tlun hlan lo kan au hau cu. Hi lawng si lo, a chung in atu hi patak tein a strong taktak mi minung pakhat ah zangai thong khat thong hnih thong thum thong nga thomi minung kan i hawl cuahmah. Zeitluk in dah hnulei ah phaisa hi a herh ning in rian kan ṭuan khawh lai timi kan tim cuahmah. A sawsawh si lo kan tho e rak rak tho peng ko zan fatein. Asiah cun cu vial khan van siseh law kan i lawm tuk. Thaizan lei a ṭhu dingmi hi ka van thanh chung lai ka ti nain rak thanh hlah. Tuan tuk an chuak ai la vau rong ṭhutnak kan ti ngai lo an ti caah khan ka chiah. I thaizan ah special in tuan deuh tein kan chuak ṭhan lai. Ṭhutnak kan ting lo sual lai mu. Oi. Kiman biahalnak ka tuah ka van duh ta. Oh. Tu na van chim ning hoi ah khan tuan no zong kan rak chim pah bal mi Vaurong Battalion hi dir ve lo lo si la atu a tho lengmang mi pawl hi an thawh peng a hram thawk tin tu tiang an thawh peng le hi atu tan bantuk ah cun battalion in dir sula tin pumon zong um le hi a van thazaang hna tin la idea hna man kan cheu ko hnga maw van hal ta ka van duh. Pumon an le ahcun vai ah an let khoi lo le keimah ka van in le ahcun bo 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 le sen bo pek hrawng hna reng pek ah kan buai tuk sual hnga ka ti. Te cu nai Kan si dir cuahmah ko hi kan dir peng ko hi Vaurong hi miphun ca kan dir peng ko hi. Kai kan unau cemcai van chim mi te kha khi si ke ma ka van ve ma kha bia ngai se le mu kha kha ka le hrawng hrang kan dir hmun cun zeitluk in dah a tan ve a dir hmun a sining an mu ti kha kha Vaurong kan lungput bak si ve kha hi ruang hi zan thial te hi kan thut kan in hnek peng ve nak hi si le hi atu Vaurong zong hi punghman cun Monday to Friday Monday to Thursday hi cu punghman deuh kal si lo Friday nai cu a herh ning zoh chun in zarhte zan cu din usih zarhpi zan zong hi herh ning zoh chun kan timi si le atu zarh chung le bang cu non stop bakin herh tuk caah khan kan au mi khi si le rian dang dang tampi hi kan tlolh ve le cucu kha kha hopawn nan kan theih thiam nan kan theih pi cio mi kha si i a biapi tuk tutan operation hi cu a boruak a biapi tuk caah khan ahohmanh a um sawsawh um loin a lung a fim mi khua hngal mi paohpaoh kan dihlak tein cawl bak usih ral a tho ti hin a tho taktak ti khi a hau cang. Hi biatak kan ti bantuk thlarau le biatak kan ti bantuk hin ral hi kan tho taktak ti hi chim a hau cang. Cu lawng cu tangka hi kan min kan ṭial tangka kan thawh lai. Kan thawh cio hrimhrim a hau ti te kha ke zong van chim ta ka van duh pumoi. A ṭha tuk ṭha tuk ṭha bawi. Siseh thaizang ah kan i tong ṭhan hna lai special in hi ka pupui te pu ṭhet Chinland Council in ti bantuk kha an rak ṭhu te hna lai. Hi khual lian tampi kan nei lai. Zan fate zan fate khual ṭha ṭha kan nei hna lai. Kan pa le an hong ṭhu peng hna lai ti kha van in thanh ta hna ka duh. Asiahcun tuzan kan donghnak lei ah hika hin Reverend David kan van sawm lai i lawmhnak bia tawi a van chim pah in a donghnak thlacamnak a nei lai amah nih. Cucun tuzan kan donghter lai mu. Hello, hello, ka lawm. Hi bantukin chan ṭha chan sunglawi chungah biachimnak na kan pek i kaa lawm timi kha vaurawng cungah lawmnak bia kha chim ka van duhmi si. Cunukah ah keimah zong hi ka rak tel kho lo zei ruang a ruang cu kanmah kawhhran ah hin youth training um i atu hrawng tuzarh chung cun kan man ka man kho lo. Caah khan nihin cu the last day a si caah khan ka rak beinak si. Cucaah bia cahmi ka duhmi cu atu kan nau i a chimmi kha ai rak lei kha khuanu khuapa hi a harsatnak tampi an ton. Zei ruangah ti si ahcun kannih lei khi EE pawl khi khika lei khi a tampi an um. An khor zong khi khika lei a um. Khuanu khuapa khi harsatnak tampi an pek i atu kha rawl zong kha an chawnhter hna bantukin kha zeitin ti awk zong an theih ti lo. Khakha atu hi a thawkka lio in khi kei zong khi vei lei in CNA lei zong khi bawmnak kha ka rak hal i kanmah kan khua khin rak um law CNA khi ka ti i pantu kha bawm pantu kha ka hal lengmang kan kan naupa kha kei cu phone ka chawnh lengmang khi ah kan kan khua lei khin anmah khi vei le min Mindat ramri lei khi hmun na kan khor selaw a tha lai lo maw ka ti ka kei cu ka hal peng. Sinain bumu pantu nih zeidah ti an kan lehmi kha cu zeitin a kan leh si ti si ahcun khuanu khuapa nih kanmah hi a kan cohlan lo, a kan don lo, a kan vei lo caah khan a si kho lai lo tiin kha a kan letmi si. Cucaah kha atu tiang hi kannih lei cu khi harsatnak e zong khi kan khua kan ram ah khin kanmah lei khi tlang lei khi khor an khor khi khi ka lei khan tam tuk si. Cucaah khin hmailei zong ah Pu Solomon zong a si khawh chung ahcun khi kanmah lei khi Mindat ramri lei khi hmun na kan khor piak si ahcun a ṭha ko lai timi kha keimah nih kan keimah lei nih khan tlawmpal te kha ve ka duh na si. Pu Solomon zong kha na kan nangmah nih cun na kan theih lai lo. Malaysia kan um lio ah 2005 ah na rak phan i Jalan Alor kha Jalan Alor ah meeting kan tuah lio kha keimah nih Dr. Shikhar khan an ra tik khan keimah nih open prayer kha keimah nih kan tuah piakmi hna si 2005 ah mu Pu Solomon kha atu online chung kan i ton ṭhan i dam atu tiang ka Pathian nih damnak kan pek i hi bantukin kan i ton ṭhan caah khan na cung zong ah kha na rian ṭuannak cung zong ah ka Pathian nih ka thlua in thluachuahnak in pe ko seh timi kha van chim ta ka duh i cu hnu ka tu kha kan cahmi kha kan kan khua lei kha tu hi hmailei ah a vei si ahcun khika khi CNA le vei pawl kha hmun na kan khorpiak si ahcun atu battalion khi khan nan i komh si ahcun ka duh ka saduhthahnak si khakha cah kan duhmi si ka lawm. Cucaah cun nihin ah hika hmun i a rak ṭialmi u le nau hna zong nan cung zong ah khin hi bantukin caan harsatnak chungin hi bantukin nan rak tel i kan kan ram le kan miphun caah kan Chin miphun caah nan ti in zan tiang tiang hi bantukin nan ṭhu i fan nan tuahmi hi Pathian nih nan innchungkhar zong siseh, nan rianṭuannak zong siseh, nan kawhhran chung zong siseh, Pathian nih pumpak cung zong siseh, Pathian nih thlua kan chuah lai timi hi van chim ta ka duh i pathumnak ah zeidah ka chim duhmi ti si ahcun i i hi i hi kan ram ah a rak lut mi hrimhrim hi keimah nih zong ka siang lo. Zei ah ti si ahcun Israel mi hna nih nihin ah kan mah ka chim hlan ah khan Sisel a biakmi hi a nungmi Pathian kan biakmi ram ah an rak lut i a thiang lomi hi a thiangnak hmun ah an rak lut hi ahohmanh nih kan siang lo. Keimah hrimhrim nih a thok ka lio in khi an thong ka theih lio in khi ka thong ka theih ka lio in khi ka rak veimi si, ka rak sanh cinmi si. Cucaah cun nihin ah Israel le Judah khi unau pakhat an si ko nain Israel nih khin ahodah a bochan ti sin Assyrian ral khi a bochan tuk i Assyrian ral khi a bochan ruangah an ram khi Babylon siangpahrang sal ah an tang dih timi khi an history kan theih. Cucaah nihin ni unau U le nau hna, Chin miphun kan si kan ti si ahcun AA cu hika line sungah a rami zong nan si zongah AA cu i sawm hrimhrim hlah u. AA cu sisial a biakmi an si. Kannih cu a nungmi Pathian a biakmi kan si. Hawi le kom zong kan ser kho lo. Hawi le kom kan ser hawi le kom ah kan ser mi cu ahodah ti si ahcun a nungmi Pathian kha kan hawikom a si. Miphun kan tlawm zongah a nungmi Pathian kan biakmi si. Pathian nih a kan tanh lai, Pathian nih a kan umpi lai. Teinak zong victory zong hi Pathian lei in kan hmuh ko lai. Ahohmanh ṭih awk si lo. An tam an, an tam le an tlawm zong a si loin kannih cu kan tam le kan tlawm zong a si loin kannih cu a nungmi Pathian a biakmi kan si. Cucaah Pathian kan i bochan lai. Pathian tlang kan i au lai. Pathian kan au lai. Pathian sinah uh, nifatin in thla kan cam hna lai. Kan ram kha Pathian nih a kan sersiam uh, pek kho lai timi kha nihin hika a rami u le nau uh, nan, nan cungah biacahmi ka duh kha cucaah ka lawm thla kan cam hna lai mu. Hmailei zong ah kha uh, hi bantukin uh, nan au khawhnak ding caah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Uh, thla kan cam hna lai. အနန္တတန်ခိုးနဲ့ပြည့်စုံ၍ရူပအရာအရူပအရာအလုံးစုံကိုဖန်ဆင်း၍ဖန်ဆင်းသောအရာခပ်သိမ်းကိုမေတ္တာအနန္တတန်ခိုးနဲ့ရစ်ပတ်တော်မူ၍ကောင်းချီးပေးတော်မူသောကောင်းကင်ဘုံရှင်အဖနာမတော်ကိုရှေးဥစွာချီးမွမ်းပါ၏နာမတော်ကိုကိုးကွယ်ပါ၏နာမတော်ကိုချီးမြှောက်ပါ၏အိုအဖကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးအပေါင်းတို့သည်ကိုတော်ကိုအလိုရှိပါ၏ကိုတော်ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးများကိုလည်းကိုတော်မဆတနာတော်မူပါကိုတော်ဖခင်ရဲ့အလိုတော်အတိုင်းအသက်မရှင်တော်ညာလည်းပဲကိုတော်ရှင်ဖခင်ကျွန်တော်တို့ဘိုးဘွားပင်ပေးရဲ့ဆုတောင်းခြင်းဘိုးဘွားပင်ပေးရဲ့ပေးဆက်ခြင်းကိုအောက်မေ့တရိယာရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်နယ်ကိုလွတ်မြောက်နိုင်သောအခွင့်ကိုပေးသနာတော်မူပါကျေးဇူးတင်ပါ၏ဒီကနေ့ဒီနေရာမှာကိုလူမျိုးအတွက်အချိန်နာရီမိမိရဲ့အရာအလုံးကိုစွန့်လွှတ်ပြီးတော့ကိုလူမျိုးအတွက်အယောက်စီတိုင်းပါဝင်လာသောအယောက်စီတိုင်းအပေါ်၌လည်းဆက်လက်၍ကောင်းကြီးပေးသနာတော်မူပါတဦးစီတဦးစီအပေါ်၌လည်းကိုရရှင်ဘုရားဆက်လက်၍ကောင်းကြီးပေးသနာတော်မူပါကျေးဇူးတင်ပါ၏ထိုမြတ်မကားဘဲနဲ့ကျွန်တော်မျိုးတို့ရဲ့ချင်းတမတော်အတွက်ကျွန်တော်ဆုတောင်းလိုပါတယ်ချင်းတမတော်ကိုလည်းကိုရရှင်ဘုရားကိုယ်ကာမစပေးသနာတော်မူပါအသက်ရှင်သောဖခင်ကျွန်တော်တို့အိုင်ဇာယအခန်းကြီး33အပိုင်ငယ်3ထဲမှာငါ့ကိုခေါ်လို့ငါထူးမည်တင်တို့မသိနိုင်မဲနဲ့နဲ့နဲသောအရာများကိုငါဖွင့်ပြမည်ဆိုဒီကိုရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဒီကနေ့ဒီနေရာကနဲ့ကျွန်တော်မျိုးမထိုက်မတန်တော်ညာလည်းပဲနာမတော်ကိုခေါ်လျက်နာမတော်ကိုချီးမွမ်းလျက်ကျွန်တော်ဆုတောင်းပါ၏ကျွန်တော်ရဲ့ဆုတောင်းတာကိုနားညောင်းတော်မူလျက်မြေပြင်မှာရှိနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တပ်မတော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်မတော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ CNA တပ်မတော်ချင်းတပ်မတော်ကိုရရှင်ဖျားတကူရောအဖြစ်လွှမ်းခြုံတော်မူပါရန်သူလက်ထဲကနဲ့လွတ်မြောက်နိုင်သောအခွင့်ကိုတော့ပေးပါယေရှုတင်ပါ၏ကိုရရှင်သည်ဖယားတကာတို့၏ဖယားသခင်တကာတို့၏သခင်အရှင်တကာတို့၏အရှင်ဖြစ်တော်မူထသောကိုရောကိုကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးများကိုးကွယ်နေတော့ဖယားရှင်ဖြစ်ပါ၏ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့မျိုးရဲ့ဆုတောင်းတန်ကိုနားကြောင်းတော်မူလျက်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်ကိုလည်းလွတ်မြောက်နိုင်သောအခွင့်ပေးသည့်နည်းသူထိုလွတ်မြောက်ခြင်းရမှသာလျှင်ကိုရောရဲ့နိုင်ငံတော်ကိုရောရဲ့အမှုတော်လွတ်လွတ်လပ်လပ်နဲ့ ထမ်းဆောင်ကြမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရောရှင်ဖျားကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်နယ်ကိုလည်းကိုရောဆက်လက်၍ကောင်းချီးပေးတော်မူပါပြည်နယ်လွတ်မြောက်ဖို့အဖို့အလို့ငါတိုက်ပွဲဝင်ကြတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့သားသမီးကျွန်တော်တို့ရဲ့ညီကိုအယောင်စီတိုင်းအပေါ်၌လဲကိုရောရဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာအမြဲတမ်းတက်ရောက်လျက်ရစ်ပတ်လျက်ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါမဆာပါလမ်းပြပါပို့ဆောင်တော်မူပါကိုရောမပါရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးတော်လှန်ရေးတွေအချင်းနှိတက်တက်ဖြစ်ပါ၏ကိုရောနဲ့အတူပါရှိတော်မူပါတော်လှန်ရေး၌ပါဝင်သောသူအပေါင်းတို့ကိုလည်းကိုရောနဲ့အတူပါရှိတော်မူပါကျေးဇူးတင်ပါ၏ဒီကနေ့လည်းဒီနေရာမှာ line ပေါ်မှာပါဝင်လာပြီးတော့ကိုရောရှင်ဖျားတယောက်နဲ့တယောက်ကျွန်တော်တို့အလှခံတဲ့အခါမှာကိုရောရှင်ဖျားအံပွေသောအမှုကိုပြုတဲ့ဤသူလာမဲ့နေ့ရက်မှာလဲထူးခြားသောအံပွေနမိတ်လက္ခဏာကိုထိုသူတို့အပေါ်၌ပုံသက်တည်ထူတော်မူအကြောင်းကျွန်တော်ယုံကြည်တဲ့ဆုတောင်းပါ၏ဒီကနေ့ကျွန်တော်မျိုးဆုတောင်းတဲ့အခါမှာပြည့်စုံခြင်းမရှိပါကျွန်တော်မျိုးဒီလဲအားနည်းသောသူများဖြစ်အားနည်းသောသူဖြစ်ပါ၏သို့တော်ညာလည်းပဲကိုရောနာမအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်မျိုးတောင်းလျှောက်တဲ့အခါမှာအလုံးစုံအလုံးစုံကိုပြည့်စုံစေသည်ဒါမကပဲနဲ့ကျွန်တော်မျိုးမတောင်းလျှောက်သည့်အရာအပေါ်၌လဲဆက်လက်၍ကိုရောရှင်ဖျားပြည့်စုံစေတော်မူမည်အကြောင်းယုံကြည်လျက်ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာတေခြင်းမြတ်စုမန်ကိုအမြဲရှင်ပြန်ထမြောက်သောတပါးသည်သောသားတော်ယေရှုနာမကိုအမိပြု၍ဆုတောင်းဆက်ကပ်အနံကြပါ၏မြတ်စွာသောဘုရားသခင်အာမင် အာမင် အာမင် အာမင်ခကနေ့လုံးခကနေ့လုံးခ Update pakhat te ka phil la thaizan ah ka van pe te lai. Thaizan update ding ka nei lo sual ah. Ka chia. Bye bye lo thaizan. Pu Moi kha, Pu Moi kha, a chan.